לאמיר אנהייבן, מ'האט זיך דא אוועקגעזעצט אויף א אינטערוויו מיט די פייאנירס פון א היימישע נייע געגנט וואס אביסל קען מען זאגן ס'איז שוין א אלטע געגנט, אביסל קען מען שוין זאגן ס'איז א שפרודלדיגע געגנט, אביסל קען מען זאגן אז ס'איז א געגנט וואס האלט זיך אינמיטן עפענען, כ'גיי יעצט אויסגעפינען, דאס איז די געגנט אין קאסא גראנדע אריזאנע. קודם וויל איך באגריסן דא אז ס'זעהט אויס ווי ס'קען זיין אפשר א גוטע זאך אז ס'וואוינט דא היימישע אידן אפשר קען מען העלפן טראמפ געווינען, דאס קען זיין א גוטע זאך אז מ'וואוט אין א סווינג סטעיט, אבער לאמיר זאגן מיין שייכות מיט אריזאנע, מיין שייכות מיט אריזאנע גייט צוריק תשע"ט אין די זומער בין איך געווען אין אריזאנע אין סקאטסדעיל אריזאנע, ס'איז בערך א שעה פון קאסא גראנדע, גערעכט? סאו לאמיר קודם זאגן וועם איך זיץ דא, יא, פאר מען גייט ווייטער. סאו איך זיץ דא מיט הרב ר' ישעי' רובין. אינטערדוס דיך. א גוט יאר. איך בין געווען די ערשטע, די ערשטע מענטש וואס איז אהער געקומען. ס'איז מיר בייגעפאלן אהער צו מופן און איך האב גענומען די קוראזש, די און די קארעדזש, איך און מיין ווייב, מיט א משפחה דעמאלט געווען מיט, ס'איז געווען דעמאלט אכט קינדער, און אונז זעמיר געקומען, בעיסיקלי איינגעפאקט די פעק און זעק, און אנגעגרייט די פלאץ, און אונז זעמיר דא. ר' משה אברהם ברוין? יא. איך וואלט געזאגט איך בין די ערשטע אדער פון די ערשטע. איך האב דריי יאר פיר יאר צוריק ווען איך געקויפט דיין ערשטע הויז שיע, וואס איך האב שוין פאר לאנגע געיעג אנצוקומען אין א פלאץ מיט א גוטע קליימעט און אויך א רואיגע פלאץ, א פלאץ וואס איז עפארדעבל. און דער אייבערשטער האט געהאלפן אז איך בין אנגעקומען דא, און ממילא אטאמאטיש בין איך אריינגעקומען דא אין די חלק אז איך זאל זיין פון די, ווי געזאגט, פון די מענטשן וואס זיי העלפן אויפבויען די פלאץ. און די דריטע איז רבי יצחק גרין. יצחק גרין, סאו איך בין די יונגסטע פון די אלע דא וואס זיצן יעצט דא ביי די טיש, און איך בין אנגעקומען אויכעט א דאנק דיר, איך האב מיטגעהאלטן אלע דיינע שיעורים און אונז האבן גענומען די טשענס, אונז האבן געגעבן א דזשאמפ אריין, געקומען דא איינמאל פאר א שבת, און אונז האבן אפגעמאכט אונז מופן אהער, און דא בין איך געווען, איך האב אנגעהויבן צו פילן אביסל גילטי אז איך בין דא, איך האב מיך געקויפט אזא הויז, און די עולם איז געבליבן אין ניו יארק, סאו איך האב דיסיידעד לאמיך טרייען צו העלפן און זעהן אז מענטשן זאלן גרינגער קענען אהער קומען און די פלאץ זאל זיך בויען, טאקע די ערשטע זאך אין וואס איך בין געווארן אינוואלווד איז געווען אין די גראסערי אויב דו געדענקסט. יא. אקעי, סאו קודם האט מען געהאט אזא סאפט אינטראדאקשן, יעצט לאמיר זאגן וואס מיין וואס מיין שייכות מיט אריזאנע איז, תשע"ט האב איך געווען אין אריזאנע אין די זומער, איך בין געווען אין סקאטסדעיל וואס איז בערך א שעה פון קאסא גראנדע, יא? און און כ'האב און כ'באקום א קאל אינמיטן טאג, א אינגערמאן וויל רעדן צו מיך, ער וויל זיך טרעפן מיט מיך, זאג איך אים, נו, איך ווייס, קיצור לאמיר, וואס וואס איז די נושא? זאגט ער, ניין ער איז יעצט נישט דא, יעצט איז ער אין אריזאנע, אבער ער קומט צוריק נעקסטע וואך, צוויי וואכן ארום וויל ער זיך טרעפן מיט מיך, זאג איך, wow דו ביסט אין אריזאנע, איך בין אויך אין אריזאנע, ווייסט מען, צוויי אידן פון ניו יארק טרעפן זיך אין אריזאנע, אקעי, סאו וואס איז די נושא, זאגט ער מיר, ער וויל מיך ווייזן, איך ווייס נישט צו דעמאלטס האט מען גערעדט פון קאסא גראנדע, איך מיין אז נישט, אבער ער וויל מיר ווייזן, אז אפשר מופט מען צו אריזאנע, מען האט דעמאלטס גערעדט פון ישובים, און אפשר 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 וואלט אריזאנע געווען א גוטע אפשן, פיין. אונז האבן גערעדט אביסל, שפעטער האב איך גערעדט מיט שיע רובין, און איך האב שוין דעמאלטס געהאט ארויסגעגעבן אויף קול מבשר די איידיע פון מופן צו פלארידע, ער האט מיך געברענגט געוויסע סטאטיסטיקס און דעטע פארוואס אריזאנע איז בעסער ווי פלארידע, פראפערטי טעקס איז ממש בחינם כמעט, און פארשידענע אנדערע זאכן וואס אריזאנע איז בעסער ווי פלארידע. איך האב דעמאלטס געמאכט מיין ריסערטש און איך בין געבליבן אז פאר מיך איז בעסער אריזאנע, איך איך וואלט בעסער ליב געהאט פלארידע, איך האב עס אויסגעשמועסט אפילו אויף קול מבשר, און איינע פון די שטארקע זאכן איז אזוי, לאמיר סתם א זאך וואס מ'קען זען צוויי צדדים זייער שטארק. אריזאנע קליימעט איז אז ס'איז קיינמאל נישט דא קיין הויכע יומידיטי, און די ווינטער איז ווארעם, גאנץ ווארעם, כ'מיין גאנץ שיינע טעמפעטשערס בייטאג, און ביינאכט ווערט קאלט, און די זומער ווערט א מצה אויוון, א מצה אויוון, ליטערלי, פאר צוויי חדשים איז עס טאוסט, און איך בין נישט אינטערעסירט צו הערן פון ענק אז ס'איז נישט, ווייל איך בין דארט געווען, דארט געווען אינמיטן זומער, ס'איז, איך, מען פילט דארט ווי מען שטייט אין פראנט פון א אפענע מצה אויוון, און ממש, מען קען נישט ארויסגיין, פאר אפאר שעה, איך האב געפרעגט דעמאלטס א גוי אויפן גאס, כ'האב געפרעגט וויאזוי וואוינט מען אין אריזאנע? זאגט ער מיר פיין, אין די זומער, מען גייט נישט ארויס פון, האט מען געזאגט פון צענע ביז דרייע, דרייט מען זיך נישט אויפן גאס, און טאקע, מען גייט אויף, מען פארט אויף אין א קאר, מען זעט ממש נישט, מיר האבן עס געהאט גענומען א קאר אן א דאך, כ'האב אזוי חרטה געהאט, קיצור, על כל פנים איז פיין, אין פלארידע האט זיך זיין פראבלעם אז ס'קומט די זומער גייט ארויף די יומידיטי, און ס'איז יומיד און הייס, דאס איז א גוטע זאך אין אריזאנע, ס'איז געווען צודרייט הייס, דו וואקסט אריין, כ'האב אריינגעוואקט אין די האטעל, ביז צען סעקונדעס געדענקסטו אפילו נישט ביסט געווען אינדערויסן, ס'איז נישט נאס, ס'איז דאס, פיין, יעצט איז קיל, באלד איז הייס. משא"כ אין פלארידע, דו שטייסט אינדערויסן א שעה, קומסט אריין, איז נעמט אפאר, נעמט צייט זיך צו קומען צו זיך, ס'איז דא די יומידיטי, ס'שלעפט אראפ, סאו ס'איז א קאנטרעסט, וואס ווער ס'האט דאס בעסער ליב, ס'דא וואס האבן דאס בעסער ליב און ס'דא וואס האבן דאס בעסער ליב. יעצט, ס'איז א אינטערעסאנטע השגחה פרטית אזוי צו זאגן, אז אז דעמאלטס איז געווען מיין ערשטע זאך, איך בין פונקט געווען אין אריזאנע, אבער למעשה אונז האבן גערעדט דערפון, ווען איך האב גערעדט פון די געגנטער האט מיך שיע רובין אייביג געזאגט, ער וויל נישט איך זאל רעדן פון אריזאנע, מענטשן האבן מיר אייביג געפרעגט פארוואס רעדסטו נישט פון אריזאנע, פארוואס רעדסטו נישט פון אריזאנע, און איך האב מיך ארויסגעדרייט. אבער שיע רובין האט מיר געזאגט איך זאל נישט רעדן פון אריזאנע ווייל ער האט מורא אז מענטשן גייען דא פארכאפן די פלאץ, מענטשן גייען הערן, און דאס איז א זאך וואס איז א פאקט אז ווי מען האט נאר געטרייט צו מאכן א ישוב זענען גלייך דא מענטשן וואס טראכטן אקעי איך האב אפאר דאלער, איך קען איינער וואס האט געקויפט אין מאנסי נאך ווען ס'איז נאך געווען ווערט א הויז דרייסיג טויזנט דאלער, יעצט האט ער עס פארקויפט פאר א מיליאן דאלער, איך וויל זיין די נעקסטע מענטש. געוויסע פון די מענטשן האבן שוין געקויפט הייזער אין אסאך פלעצער, ווייל ווי מען הערט א חלום אז ס'גייט זיך עפעס, אפשר אפשר גייט קומען דארט עפעס, קויפט מען א הויז. ס'דא אסאך אזוי די מענטשן וואס האבן שוין געקויפט אין צען פלעצער אין די קעטסקילס, ווייל זיי טראכטן אפשר דאך גייט עפעס ווערן. למעשה איז אמת אז די זאך איז א מורא'דיגע מורא'דיגע קילער, ס'האט ס'האט די זאך אז מענטשן קומען איז האט זייער שטארק געשטערט אין אין יעדע פלאץ ווי ס'האט זיך ווי ס'האט זיך געבויט. פון די אנדערע זייט, דאס אז אינוועסטערס קומען, על כל פנים נישט די ווארט אינוועסטערס, אז מענטשן קומען און זיי קומען וויזיטן די פלאץ איז א מורא'דיגע חיות. למשל אין אין מאנטיסעלא, די עצם זאך אז מענטשן קומען דארט פאר די צוויי חדשים א יאר, דאס האלט די עקאנעמי א גאנץ יאר. סאו ס'איז א אינטערעסאנטע זאך וואס וואס איך וואלט געוואלט אויסשמועסן די חלק, אבער בעיקר וואלט איך געוואלט וויסן, לאמיר זאגן אז איך מוף נעקסטעס יאר קיין פלארידע און איך וויל איך וויל אנהייבן צו ארבעטן דארט פעסט אויף א ישוב. איך וויל איך וויל הערן פון ענק, דריי עסקנים פון קאסא גראנדע, וואס טוט מען, וואס האבן ענק געטון גוט, וואס האבן ענק געטון שלעכט, ווייס איך מיין אין היינדסייט קען מען זען אסאך זאכן, צוריקקוקענדיג קען מען זען דאס האט געארבעט דאס נישט, סאו. כ'מיין אז איך וועל אנהייבן, ווי נישט ווי בין איך געווען די פייעניר, די אריינשפרינגער אין עס, איך בין געקומען מיט וואס יעדער איינער ווייסט אז געלט איז גארנישט אבער געלט איז אלעס, און רוב מענטשן האבן מורא צו לייגן געלט ווי ער האלט אז ס'איז נישט קיין גוטע אינוועסטמענט, און רוב מענטשן ווילן נישט לייגן ווי ער ווייסט אז ס'איז זיכער נישט קיין גוטע אינוועסטמענט, און סתם פאר עפעס א צדקה זאך וואס איז נאך א ריסק אפשר יא אויסארבעטן זיך אפשר נישט. איך האב יא אריינגעדזשאמפט אין דעם, איך האב ברוך השם געהאט שיין שיין פרנסה און איך האב אפגעמאכט אז מען דארף אריינדזשאמפן און ס'דארף דווקא זיין א מענטש וואס דארף עס נישט האבן, נישט איינער וואס מארגן וועט מען זאגן אה, ער האט זיך געמוטשעט, ער האט געדארפט אנטלויפן, ער האט געהאט עפעס א אסטמא, עקזעמא אדער עלערדזשיס, ער האט זיך געמוטשעט, עפעס א זאך. כ'האב געהאלטן אז ס'דארף דווקא זיין א מענטש וואס דארף עס נישט האבן. יעצט, וויאזוי הייבט מען אן? די ערשטע זאך דארף מען האבן אנגרייטן וויאזוי גייט אויסקוקן די געגנט, ווי נישט ווי ס'איז נישט קיין דעוועלאפמענט פראדזשעקט, שפעטער איז נולד געווארן אפשר עפעס א אנדערע פראדזשעקט צו בויען אבער אויף די מינוט איז עס געווען בעיסיקלי מ'מופט אריין אין א גוי'אישע געגנט, מ'הייבט אן קויפן א הויז און אנגרייטן פאר נאך א איד א הויז, יעצט ווי גייט מען? די זאכן וואס מ'דארף אנגרייטן איז גייט זיין שילן, אזוי ווי דו האסט שוין געזאגט פריער אז זומער איז הייס, מענטשן ווילן נישט וואקן ווייט, אפילו די עולם גייט זיין אויסגעשפרייט ווייל אונז וויל מיר האלטן אויסגעשפרייט די געגנט אזוי גייט נישט ארויף די פרייזן זייער שנעל ווייל מענטשן ווייסן נישט ווי גייט די געגנט זיך אויסשפרייטן אפשר דארטן ווייל דארט וואוינט שוין צוויי אידן און אלל אוו א סאדען טרעפט ער אז דארטן וואוינט שוין פיר אידן עפעס זיך פונקט איז ארויפגעקומען דארט הייזער סאו אטאמאטיש אז מען שפרייט עס אויס קען מען האלטן די פרייזן ביליגער. איז אבער אויב גייט מען אויף דעם מהלך דארף מען כ'מיין אנהייבן טראכטן וואס גייט זיין מיט שילן, מיט א מקווה, מיט נאכדעם נאכדעם איז דא מוסדות, און ס'איז דא נאכדעם איז דא מ'דארף האבן כשר'ס עסן, סאו מ'האט געדארפט נעמען די אלע זאכן אין קאנסידערעישן און דאס זענען די עיקר זאכן וואס מ'האט געדארפט האבן, סאו בעיסיקלי איז מען געקומען און כ'האב אנגעהויבן ארומקוקן אין די געגנט, כ'האב געוואוסט אז. א שול אין די געגנטער דא גייט זיין א פראבלעם ווייל די געגנטער זענען געבויט מיט HOAs, HOAs איז טאמער דער וואס ווייסט נישט, ס'איז אזוי ווי א קאנדאמיניום פראדזשעקט אזוי ווי אזא דעוועלאפמענט וואס ווערט קאנטראלד ביי די איינוואוינערס וואס וואוינען דארט, די איינוואוינערס וואס וואוינען דארט זיי סעטן די רולס און אויב גייען זיי זעהן דארטן צו סאך קארס געפארקט יעדן טאג, און מען גייט פארקן ווי אונז קומען פון ניו יארק אזוי האלב אויף די סיידוואק, אויף די גראז אין פראנט פון אנדערע'ס הייזער, און מען גייט פליען דאס גייט עס באלד ווערן א פראבלעם און מען גייט האבן א פייט, סאו האב איך געמוזט פאוקעסן אז מען זאל קענען האבן א שול אינמיטן די וואכן טעג, זאל מען קענען האבן א שול אין א געגנט ווי ס'איז מער קאמערשל ווי מען קען יא נוצן די פארקינג און מען קען טון וואס מען וויל, אבער פון די אנדערע זייט פאר די שבת שולן האט מען טאקע געדארפט מאכן עקסטער שבת שולן און עקסטער א וואכן שול, סאו האט מען געדארפט אויסרעכענען די שבת שולן ווי ס'גייט זיין, ווי גייט זיין די ערשטע, ווי גייט זיין די צווייטע, ווי נישט ווי די אנהייב די ערשטע פאר מענטשן וועלן דארפן וואקן ווייטער ווייל ס'איז דאך נישטא קיין צוויי מנינים, איז אזוי האט מען געדארפט ווי מען זאגט פשוט אויסרעכענען יעדע זאך, שפעטער. איז האט מען אפגעמאכט אז אויב האט מען שוין א וואכן שול לוינט זיך שוין צו מאכן די סטאר די גראסערי אויכעט לעבן דעם ווייל מענטשן ווי נישט ווי ביי אונזער עולם די פרויען דרייווען נישט זיי ווילן עפעס קויפן די מאן גייט אין שול אקעי קויף שוין דאס קויף שוין יענץ אקעי ווייסטו וואס אז איך קום שוין מיט דו גייסט יעצט צו שחרית צו מנחה מעריב איך קום מיט איך שיק מיט א קינד פארשטייסט סאו איז עס געווען ווי מען זאגט אפילו ס'איז סאו אונז האבן עס האבן געדארפט פארקוקן אז די וואכן שול און די גראסערי גייט זיין אביסל ארויס פון די געגנט, אבער ס'איז נאך אלץ ווייניגער מוטשעניש ווי פארקינג וואס מען זוכט אין מאנסי ווען מען גייט אין שול אדער מען גייט אין גראסערי, ס'איז שנעלער צו פארן די ווייטע וועג און יא, וואס מיינט א ווייטע וועג? אזוי ווי אן עווערידזש? די עווערידזש רוב מענטשן פארן צווישן זעקס ביז צען מינוט צו די וואכענדיגע שול און גראסערי. בקיצור ס'איז נישט קיין וואקינג דיסטענס. ס'איז נישט קיין. אפילו מען וויל קען מען נישט וואקן. יא, צו נאכאמאל מען קען, ס'איז 45 מינוט וואקן ווייל די גאסן גייען אז די מעין גאסן גייען פון ארום, ס'איז אויסגעשטעלט אויף א וועג די גאסן אז אז ס'זאל בלייבן שטיל. ס'קומט אויס אז אויב מען וויל וואוינען, אויב מען וויל וואוינען אין אריזאנע מוז מען אונען א קאר. א קאר אדער א בייק, און ס'איז דא גראדע א סערוויס וואס איז דערווייל נאך פאר פרי, אזא שאטל וואס דו רופסט אריין, זיי פיקן דיך אויף, און דו קענסט פארן צו די גראסערי און צוריק קומען, קענסט אויססעטן, מוזט נישט האבן קיין קאר. סא דאס איז א סערוויס פון די פון די שטעטל? פון די שטאט. פון ענק? נישט פון אונז, פון די סיטי. פון אה, פון די סיטי. יא. ממש מען רופט אריין און זיי קומען דיך אויפפיקן? איך האב עס נישט אויסגעטרייט אבער כך שמעתי, אנדערע האב איך געהערט אמאל איז דא אז מען דארף צו עס קומט ביי די מעין גאס לעבן דיך. דו ווילסט זאגן אז מען דארף ארויסוואקן צו די מעין גאס? ארויסוואקן צו די מעין גאס ווייל דא גייט עס די גאנצע די וועג וויאזוי ס'איז געבויט די גאסן איז אז ס'איז געבויט עריעס נאך א עריע איין עריע האט אכציג הייזער איין עריע האט 200 הייזער יעדע עריע איז אזא ווי ווייט איז פון איין עריע צו די אנדערע? ווענדט זיך ווי, ס'איז דא וואס זענען ממש געבארדערט איינס מיט די אנדערע. אה, ס'איז ווי טעכניש. יא, טעכניש. ס'קען זיין איין גאס נאך די צווייטע. יא. יא. סאו. דאס איז אלעס געיטעד קאמיוניטיס? אלעס איז gated און יעדע הויז פאר זיך קומט שוין מיט א מיט אזא ציגלנע gate ארום אזוי ווי מ'זאגט אז ס'איז דא privacy און אלעס. נאכאמאל ס'איז נישט פארמאכט די אזוי ווי די פיפטי פייוו plus gate. וואס מיינסטו? אה ניין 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 אז ס'האט נישט קיין entrance gate ס'איז אפן אבער די ס'איז דא ווענט פון איבעראל ארום חוץ ביי די פלאץ ווי די קאר פארט אריין פארסט אריין געהעריג. אה, פיין. בקיצור דארט איז נישטא קיין שומר וואס מאכט זיכער אז נאר מענטשן וואס וואוינען דא קומען אריין. יעצט מיין שאלה איז, איך האב געוואקט אין אריזאנע, און כ'ווייס ווען איך בין דארט געווען, איך בין איינמאל געווען אין אריזאנע, און איך האב געזען, איך האב געזען די הייזער, ס'האט מיך געמאכט אביסל פילן אז די פלאץ איז נישט safe, ווייל ס'האט אויסגעזען אביסל ווי ווי מ'בויט אזעלכע גרויסע ציגלנע ווענט, ווייל כ'ווייס מ'וויל זיך באשיצן, so איך בין סתם נייגעריג. וואס איז מיט safety דארט? און אויב נישט, אויב איז עס safe, פארוואס בויט מען די ווענט? אויף דעם וועל איך פארציילן וואס איך האב, אונז האבן דא געהאט א driver, אן עלטערע גוי, איך פלעג אסאך מאל פארן מיט אים, איך בין געווען א מלמד די ערשטע יאר, זיין אייניקל איז דא א cop, דא אין קאסא גראנדע, און דא איז זייער שטארק, קאסא גראנדע איז זייער שטארק רויט, כ'מיין די state איז swing אבער די קאסא גראנדע פאר זיך איז רויט און ממילא די second amendment איז זייער שטארק דא און לויט די state געזעץ קען מען האבן דא א gun אן א permit דארפסט מאכן א federal background check אבער קענסט באקומען א gun אן א permit. סאו זאגט ער מיר אלס א joke פון זיין אייניקל וואס איז די cop דא, ווייל קאסא גראנדע האט אין זיך א אלטע, די ערשטע, די ערשטע חלק פון קאסא גראנדע וואס האט זיך געבויט כ'ווייס נישט זעכציג זיבעציג יאר צוריק מער אלטע הייזער און דארט איז דא מענטשן ביליגערע, די ביליגערע סארט מענטשן וואס וואוינען דארטן, זאגט ער מיר אז אינמיטן קאסא גראנדע זאגט ער מיר איז דא א shot line. אז אויב איינער וואקט דורך דארטן אינמיטן די נאכט ער וויל צו איינעם אריינקריכן באקומט ער, ממילא וואקט ער נישט צו יענעם אריין. די gated community, די gated וואס מען רעדט דא פון די ציגעלנע וואנט אויבן אויף, איך קוק עס אן אלס א מורא'דיגע benefit, ווייל די properties וואס מען האט דא איז נישט אזוי גרויס, אבער מען זוכט privacy, איך מוז דאך נישט וויסן ווען מיין שכן מאכט א barbecue, און ער מוז נישט וויסן ווען איך מאך ליל בסוכה. ממילא מען קען זיצן אין backyard און דו ביסט געפענסט מיט א gate וואס איז א ציגעלנע וואנט דו קענסט נישט דורכקוקן, סיי psychologically און סיי פאר פשוט פאר פראקטיש, דו זעסט נישט וואס טוט זיך ביי יענעם. און להבדיל אזוי ווי איך האב פריער געמענטשענט, ס'איז דא גוישע חגאות און להבדיל ס'איז דא אידישע חגאות, מ'זעהט נישט און מ'הערט נישט. און דו קענסט האבן א קליינע property און אין mentally ביסטו private. איך האב גערעדט מיט די city אמאל בשעת איך האב אז איך האב עס אריינגעקוקט אין צו בויען א project, און איך האב געפרעגט פון די architect וואס די city רעדסטו אין city אין ברוקלין אדער די city ביי אונז אין קאסא גראנדע? יא. so ווען מ'האט גערעדט פון בויען די project האבן מיר אונז גערעדט צו מען דארף בויען א fence צו מען דארף נישט בויען א fence, וואס א מין fence, וואס איז די requirements, אינמיטן איז שוין אריינגעקומען די שמועס פון ווי שטאמט דאס. אמת'דיג זיי האבן זיי אליינס ווייסן אויך נישט אויך נישט די עכטע תירוץ. אבער וואס יא וואס די השערות זענען געווען איז געווען אז basically צוויי זאכן. היות אז ס'איז דא sandstorms אינמיטן די זומער מאכט זיך דא, גראדע איך האב עס כמעט נישט געזען, צו מ'זעט עס אבער ס'איז נישט עכט שטארק, אבער ס'איז דא areas מער אפענע areas ווי ס'איז שטערקער, איז כדי די זאמד דעמאלטס זאל נישט אריינקומען אין די הייזער אין די yard און חרוב מאכן איז עס געווארן אזא style. די אנדערע השערה וואס זיי האבן געהאט איז וויבאלד ס'פלעגט זיין אמאל פלעגט זיין אזעלכע פייערן brush פייערן איז געווען ציגל וואס האט עס אפגעהאלטן so אבער צו עכט איז עס אזוי ווי ער האט שוין געזאגט ס'האט א מעלה ס'פילט זיך mentally פילט זיך עס private זייער שטארק private ס'געט פאר א מענטש אפילו די lot יא איז נישט אזוי באמת גרויס. כ'מיין מ'וואקט אויפן גאס דאס געדענק איך אז מ'וואקט אויפן גאס פילט מען ווי מ'וואקט אינדערויסן פון שטאט מ'פילט נישט ווי ווי ס'הייסט ס'איז ממש ס'איז ממש אפגעטיילט אזעלכע ציגלנע ווענט ס'איז מיר געווען אינטערעסאנט. so צוריק צום צום נושא. קענסט צוריק גיין, דו האסט געהאלטן, כ'האב נאר אריינגעהאקט דא מיט די שאלה וועגן די ווענט. סאו. איז. יא, סאו בעיסיקלי אז ווי מ'זאגט אז אונז האבן געהאלטן ביי ווי מ'זאגט אז אונז האבן געדארפט האבן שולן, גראסעריס און מקוואות און די מוסדות. און די פראבלעמס זענען געווען אז אונז האבן געוואלט האבן אויסגעשפרייט, וואס דאס איז אין א וועג א פראבלעם אז מ'וויל אז די עולם זאל זאל וואוינען אויסגעשפרייט, אבער די דאס איז די איינציגסטע וועג וויאזוי מ'קען האלטן אז פרייזן זאלן נישט ארויפגיין פאר ס'איז דא א ישוב, און ס'זאל בלייבן א וועקעישן פלאץ, אזוי ווי ס'איז געשען אין נארט מיאמי, אזוי ווי ס'איז געשען אין ווי מ'זאגט אין פאלם ספרינגס, און נאך אסאך פלעצער. סאו, אונז האמיר שוין אויסגעשמועסט. כ'ווייס נישט פארוואס דו גייסט אין נארט מיאמי און פאלם ספרינגס. מאנטיסעלא מיט לינדען מיט, כ'מיין, מ'האט חרוב געלייגט פלעצער וואס וואלט פאטענטשעלי געקענט זיין זאכן וואס אידן זאלן נהנה זיין. יא אבער דארטן איז עס נאך נישט ארויף אזוי הויעך ווי ס'איז ארויף אין נארט מיאמי אדער אין פאלם ספרינגס, ווייל די ווייל מענטשן די מענטאליטי פון מענטשן איז דאס איז א וועקעישן פלאץ, איטס וואו ס'איז שיין. דו רעדסט פון פאלם ספרינגס אדער דו רעדסט פון דו רעדסט פון וועסט פאלם ביטש? פאלם ספרינגס און אויכעט וועסט פאלם ביטש אויכעט אבער איך רעד דווקא פאלם ספרינגס ווייל דארט איז ארויף די פרייזן מיט הייזער מיט משוגענע נומבערס ס'פלעגט קאסטן א הויז דארטן צוויי דריי הונדערט טויזענט דאלער ס'קאסט היינט א הויז א מיליאן צוויי די זעלבע זאך אין נארט מיאמי. אין וועסט אין נארט מיאמי האב איך געהאט איינער וואס האט מיך געמוטשעט אפאר יאר צוריק אז ווען איך האב אנגעהויבן צו רעדן וועגן פלארידע איינער געזאגט איינער וואס וואוינט דארט זאגט ער מיך קויף קויף א הויז דא זאג איך אים איך גיי נישט וואוינען אין נארט מיאמי נארט מיאמי איז נישט פאר מיר זאגט ער קויף א הויז ס'איז דעמאלטס געווען 350 טויזענט דאלער א הויז. און היינט איז עס וואן פוינט טו. ס'קאסט היינט א מיליאן. יא. על כל פנים איז סאו דאס איז בנוגע דאס אבער כ'האב געוואלט זאגן וועגן וועסט פאלם ווי ווייט משוגע די זאכן גייען. אין וועסט פאלם ביטש איז דא די פלאץ ווי די ווי די היימישע אידן קויפן אזעלכע בילדינגס מיט קליינע דירה'לעך. איך האב גערעדט מיט א איד וואס האט אין, כ'מיין ס'איז געווען אין טו טאוזנט סיקסטין, דאס איז אין תשע"ה ע"ו, האט ער געקויפט דארט א אזא דירה'לע, ס'איז צוויי רומס, און ער האט געצאלט פאר דעם, כ'דענק נישט פונקטליך די נאמבער, אבער נאכן, וואס? וואס טראכסטו? ס'איז געווען טווענטי טערטי פארטי טאוזענט דאלערס. יא, איך געדענק אז נאכן אויפפיקסן איז עס געווען זעכציג, איך בין דארט געווען, ס'איז א ביוטיפול אפארטמענט, בקיצור, עכט שיין, אלעס פיין. כ'מיין ער האט געצאלט פאר דעם טווענטי. ער איז נישט געקומען דארט וועגן אידן, ער איז געקומען דארט, כ'ווייס, ס'איז געווען אביסל מאדערנע אידן, ער איז אויך א מאדערנע איד, און ער האט זייער שיין אריינגעבלענדט. און ער האט יעצט פארקויפט זיין הויז פאר א חסיד, כ'מיין ס'איז געווארן א חסידישע געגנט, ממש א ממש א חסידישע געגנט, פאר פיר הונדערט טויזנט דאלער. פיר הונדערט טויזנט דאלער, און ער געקויפט א הויז אין באוקע. ס'איז אנבעליוועבל וואס מ'האט געטון, מ'האט גענומען א פלאץ און ס'גייט און ס'גייט מער און מער, און כ'האב דעמאלטס מיטגעהאלטן ווי ווי ס'פארט און ס'גייט פון בילדינג צו בילדינג, סאו די בילדינג וואוינען שוין אזויפיל פראצענט אידן, היימישע אידן, כ'מיין חסידישע אידן, האלט שוין די פרייז נאך העכער און נאך העכער, ס'גייט אזוי שנעל ארויף. ס'איז זייער אינטערעסאנט אז דו רעדסט יעצט. ס'איז זייער אינטערעסאנט אז דו רעדסט יעצט פון וועסט פאלם ביטש, ווייל יעצט שבת איז דא געווען ביי אונז א איד, און מוצאי שבת זאגט ער מיר, א עלטערע איד איינער פון דארט ביי די לעפקאוויטשעס, און ער זאגט מיר אז און זיין רעבעצן, אונז האבן עס אריבערגערופן ווייל ס'איז דא א איד אין פיניקס איז דא א עלטערע איד ר' חאצקל פרידמאן א גרויסע בעל חסד, און איך האב אים גערופן מלוה מלכה'ן און ער איז א שוואגער פון זיי, סאו זענען זיי געקומען מלוה מלכה. זאגט מיר די עלטערע פרוי דארטן, זאגט זי מיר, מ'האט גערעדט פון וואס דא גייט פאר, וויאזוי מ'האלט די פרייזן, דאס, און זי זאגט מיר אז זיי זענען די ערשטע חסידישע איד מיט א מיט מיט ווי איך מיין וואס וואס האט געהאט א בעקיטשע מיט א שטריימל וואס האט וואס האט אריינגעמופט אין וועסט פאלם ביטש אלס וועקעישן אלס אויף די ווינטער איינוואוינער, און זיי האבן אויך געצאלט איך געדענק נישט וועלכע אמאונט אבער אין די רעינדזש בערך, זאגט ער מיר אז. וויאזוי ס'איז געגאנגען, די בראוקערס האבן געפושט, פארוואס בעטסטו נאר אכציג פאר דיין הויז, דו קענסט בעטן וואן טווענטי, מען האט געפושט, ווער ס'האט נאר אפילו געליסט פאר ביליגער, די בראוקערס זענען געווען ביזי צו פושן צו מאכן נאך אפאר דאלער אויף די קאמישן, און נאך אפאר דאלער ווייל ס'איז שוין דא אידן, אנדערע גייט שוין צאלן, צו די נומבערס זענען ארויפגעגאנגען אזוי שנעל, ממש איינמאל ס'הייבט אן פארן איז עס אין א אויגנבליק, מען כאפט נישט ווי שנעל ס'פארט ארויף וויפיל מאל דאס איז, דו ווייסט וואס דו האסט געזאגט פון טווענטי צו פאר הונדערט, וויפיל פראצענט איז דאס? איך קען רעכענען אבער ס'איז. מ'רעדט דא, מ'רעדט דא פון צוויי, פון 200 פראצענט. פון, און נישט פון 200 פראצענט, פון 200 מאל. So, 200 מאל, sorry. ווען איז דאס געווען, וואס ער, וויפיל יאר צוריק איז דאס געווען? אין 2016. דאס איז, איך רעד, ניין, איך רעד פון לעפקאוויטש. בערך דעמאלטס, 8 יאר צוריק. דאס בערך דעמאלטס, דעמאלטס, דעמאלטס האב איך, האט, האט אנגעהויבן, האבן אנגעהויבן היימישע אידן אריינצומופן, היימישע אדער חסידישע אידן. און, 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 און די חידוש איז, אז די פלאץ איז נישט ווערט אזוי פיל. ס'איז ממש אזעלכע buildings פון אזעלכע לאנגע porches, און יעדע טיר איז אן אנדערע דירה. ס'פילט זיך ווי אין א, ווי אין א, ווי אין א dormitory. יעדע דירה איז קליין, ס'איז דא די גרעסערע דירות האבן, איך ווייס וואס, א קאך מיט א שלאפצימער און נאך עפעס א קליינע זאך, איך מיין, נאך א צימער, און די קלענערע דירות זענען קלענער ווי דעם. מ'רעדט פון קליינע דירה'לעך, און ס'גייט היינט פאר 400,000 דאלער easy. איך רעד שוין נישט א building וואס איז שוין אינגאנצן אידיש, דאס גייט שוין פאר מער. איך רעד שוין דארט וואו ס'איז נישט אינגאנצן אידיש. ס'איז unbelievable, ס'איז נישט, ס'איז נישט נארמאל. און עס איז גארנישט דא דארט, ס'איז נישט אזוי ווי, okay, דו קומסט אן דארט, okay, יעצט איז דא דארט, איך בין נישט געווען דארט די יאר, איך בין געווען פאר יאר, מיטן ווינטער בין איך געווען דארט פאר פאר 2 טעג, איז גראדע געווען דארט א אינטערעסאנטע זאך, כ'מיין, סתם אזוי, אפילו עס קומט נישט אריין, מ'דארף מ'דארף סתם אזוי רעדן אינטערעסאנטע זאכן, ווייל די די שמועס דארף בלייבן אינטערעסאנט. So, איך בין געווען דארט אין West Palm Beach, איך בין געשלאפן דארט ביי יענעם אינדערהיים, און פיין, איך בין אריין אין בעט, פיין, אינמיטן האט מיך איינער גערופן, איך האב נישט געוואלט רעדן דארט אויפן phone, ווייל איך האב מורא געהאט איך וועל אויפוועקן מענטשן, בין איך ארויסגעגאנגען אינדרויסן, און אן מיין וועסט, so מיין וועסט האב איך מיינע שליסלעך מיט אנדערע זאכן, און אן מיין שיך, plain מיין זאקן, ארויסגעגאנגען, ס'איז א שיינע וועטער געווען, שפאצירט, גערעדט מיט אים א האלבע שעה, איך קום צוריק, די טיר איז פארשפארט, 2 אזייגער ביינאכט. קיצור, איך האב נישט געוואוסט וואס צו טון, איך גיי נישט אויפוועקן דא קיינעם, בקיצור, איך האב אנגעהויבן צו זוכן, האב איך געזען ס'איז דא א האטעל, איך ווייס, א מייל אוועק, איך בין אהינגעוואקט אן מיין אן מיין שיך, איך קום אן צו די האטעל, ס'איז fully booked, איך האב נאך אין מיין לעבן נישט געהאט אזא זאך, איך איך book קיינמאל נישט קיין האטעלס, איך קום אן, איבעראל איז דא פלאץ. פיין, זאג איך אז, פרעג איך וואו איז דא נאך א האטעל, נאך א מייל אראפ, איך walk אהין זע איך יענע האטעל איז under construction. So, על כל פנים, דאס איז געווען מיין experience דעמאלטס, אבער למעשה, so צוריק צום נושא, יא, דארט זעט מען וואס איז געשען ווען ווען מענטשן גייען אויף steroids און מענטשן, יעדער פרובירט צו כאפן עפעס. So, צוריק צו דא אין קאסא גראנדע, דו האסט נישט געוואלט ס'זאל ווערן אזוי. So, די idea איז טאקע זיך צו צושפרייטן. און, גיי ווייטער. און און וועגן דעם האבן מיר אונז געדארפט אבער אויך, ווי מ'רופט עס אן, sacrifice, צו אז געוויסע מענטשן גייען וואוינען ווייטער פון די שול, מיר דארפן האבן מער שולן, מיר דארפן די מוסדות וועלן מוזן זיין ווייטער, מען קען נישט האבן דווקא אין געגנט, און מען קען נישט גיין דווקא נאנט צו די וואכענדיגע שול, ממש נאר דארטן. ס'איז אויסגעקומען אפאר זאכן וואס אונז האבן געדארפט אזוי פארקוקן. למעשה האבן מיר אונז, איך מיין, ברוך השם, דער אייבערשטער האט געהאלפן אז איך בין אנגעקומען און איך האב אנגעהויבן ווי ווי מ'זאגט אז איך האב אריינגעמופט אין איין הויז, און איך האב געקויפט דעמאלטס פאר מיין טאטן נאך איינס, און דעמאלטס איז אנגעקומען נאך א איד וואס האט געוואלט געפלאנט צו קומען דא וואוינען, געגאנגען קוקן נאך א הויז, שפעטער איז שפעטער איז געווארן נולד נאך פארשידענע זאכן וואס איז אויפגעקומען, און מ'האט אנגעהויבן קוקן אביסל, איך האב אנגעהויבן קויפן הייזער אז ס'זאל זיין גרייט, ווען טאמער מענטשן ווילן האבן, אויסגערעכנט לויט די געגנט און מער לעבן די שול און מער די אידישע הייזער, זאל עס זיין available, און איך האב אפילו פארקויפט פאר מענטשן הייזער פאר א loss, ווייל איך האב נישט געוואלט פארקויפן מער ווי די פרייז, און טאמער גיי איך צוריק נעמען מיין closing cost, וואס איז אגב זייער ווייניג, מען רעדט closing אן קיין mortgage, רעדט מען געווענליך דא פון 2000 דאלער, אבער ס'איז ווי מען זאגט, איך האב עס דאס אויכעט נישט געוואלט נעמען, האב איך עס פארקויפט ווייטער פאר די מענטשן, פונקטליך פאר די פרייז, און צוביסלעך האבן מענטשן אנגעהויבן טאקע קומען, נאך פאר איך האב געקענט אפילו אויפשטעלן אלעס. Basically, ווי ווי מען זאגט אז די עולם האט אנגעהויבן קומען, נישט די עולם, איך רעד, ווייסטו, ווען איך זאג די עולם מיין איך איין מענטש און נאך א מענטש, יא, מענטשן האבן אנגעהויבן קומען נאך פאר ס'איז געווען אויפגעבויט די מקווה, נאך פאר ס'איז געווען אויפגעבויט די store אדער די מוסדות. מענטשן, ס'איז דא למשל דא זיצט ר' יצחק גרין, ער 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 האט געמיינט ביים קומען, מענטשן האבן גערעדט דערפון, און ער האט געמיינט אז ס'איז דא מוסדות. ס'איז געווען א מלמד, ס'איז געווען עפעס א דאס, אבער מענטשן האבן געמיינט אז ס'איז דא, און פארדעם האב איך נישט געוואלט אדווערטייזן, אפשר געדענקסט האבן גערעדט אלעמאל, אדווערטייזן איז געווען צוויי סיבות, איינס איז ס'זאל נישט ווערן אנלויפעניש פון אינוועסטערס נאך פאר די מענטשן וואס ווילן קומען וואוינען גייען קומען, און צווייטנס אז מ'גייט מאכן אדווערטייזמענטס פאר ס'איז רעדי, פאר ס'איז דא צו אקאמאדעיטן דעם עולם, פאר ס'איז דא די סערוויסעס. כ'מיין אויף ווי ווי מ'זאגט אויף וועלכע סמך גייט מען עס מאכן, סאו איך בין געקומען דא, איך און מיין רעבעצן מ'האט אפגעמאכט אז אונז זעמער גרייט און מיין טאטע איז געווען די די ווי ווי מ'זאגט אויף די רבי פון די קינדער און און ס'איז געווען האום סקולינג און ס'איז פונקט געווען קאוויד ס'איז געווען גוט סאו פארשטייסט אבער כ'האב נישט געוואלט ברענגען נאך מענטשן פאר ס'איז דא. סאו דאס איז געווען מיין מהלך און מיין פיקטשער, למעשה האט זיך עס אויסגעארבעט אינגאנצן אנדערש, די אייבערשטער געהאט א אנדערע מהלך, אייבערשטער האט געוואלט ס'זאל גיין אז מענטשן האבן זיך איינגערעדט אז ס'איז דא מער ווי וואס ס'איז דא, און מענטשן מענטשן האבן, איך מיין מענטשן האבן אנגעהויבן קומען, מענטשן ווייטער, אפאר מענטשן. אקעי, איך האב שוין געהערט דאס, יעצט לאמיר גיין צו משה אברהם זאל געבן זיין עקספיריענס, איז איינער פון די ערשטע מענטשן דא, און לאמיך הערן פון דיין פוינט אוו וויו וואס האסטו מיטגעהאלטן, און ברענג אונז אהער פון דיין ווינקל ווי שיע האלט יעצט. אזוי איך האב פריער געמענטשענט, איך בין נאכגעלאפן צו טרעפן א פלאץ אין יונייטעד סטעיטס וואס ביי די וועי איך זאג פאר אסאך מענטשן א דזשאוק, נישט א דזשאוק, מען זאגט אז די נאך פון צאנזער רב אז די לעצטע גלות גייט זיין גלות אמעריקע, ער האט קיינמאל נישט געזאגט אז די לעצטע גלות גייט זיין גלות ניו יארק, מינינג טו סעי אז דער אייבערשטער האט אונז געשיקט אויף א פלאץ, א לאנד אמעריקע וואס איז גרויס, זייער גרויס, און ס'האט אין זיך זייער זייער אסאך, כ'רעד גשמיות'דיגע חלקים, קליימעט, מיט מיט סייטסיאינג, אנבעליוועבל זאכן פאר סאך מינע קאנדישאנס פון העלט קאנדישאנס איז דא זייער אסאך פלעצער, סאו זיצנדיג אין ניו יארק האב איך געהאט מיינע שוועריקייטן, קליימעט איז געווען א גרויסע חלק, מענטשן כאפן נישט אז די ווינטער חלק אין ניו יארק וויפיל זון ס'איז דא, ווי גרויס די טאג איז, און ס'איז נאך קאלט און מ'איז איינגעשפארט אינדערהיים, נישט יעדן איינעם עפעקט עס, אבער פאר מיר האט עס געהאט א שטארקע עפעקט. סאו איך האב געטרייט פריער געמענטשנט פון פלארידע, אנגעקומען איינמאל אין פלארידע פאר געוויסע סיבות בין איך געווען דארטן פאר זעקס וואכן, דאן געווען אין מיאמי, דארט פלעגט ווערן יומיד אז איר קענט נעמען א לעפל אביסל יומידיטי אריינלייגן אין טאש. ממש געדעכט. ווען ס'האלט אן אזוי פאר א שעה צוויי, נאכדעם איטס אווער. זען אז די פלאץ איז נישט פאר מיר, יומידיטי אין ניו יארק האב איך ברוך השם איך האב געזאגט, איך האב געזאגט פאר, איך האב געזאגט אמאל פאר איינער וואס האט וואס האט געארבעט אין פלארידע, איך האב אייביג ליב צו זיין אנעסט, ווי שטארק איך האב ליב פלארידע זאג איך אייביג אז ס'איז א מעידזשער פראבלעם מיט די יומידיטי, און איך האלט אז דאס איז די גרעסטע חסרון, איך זאג אויב נישט די חסרון וואלט עס כמעט געווען א שלימות. זאג איך אז איך בין אמאל אנגעקומען צו איינער וואס האט דאס און איך ער געווען אין פלארידע און איך זאג אים אז ממש די יומידיטי, זאגט ער אך שטותים וואס האקסטו אין קאפ, איך וואס הייסט די יומידיטי דא איז שרעקליך, ס'איז געווען אינמיטן דזשוליי אוגוסט, זאגט ער מיר עס איז נאך געגאנגען א רעגן כמעט, עס איז געווען אזוי פאר א רעגן אדער נאך א רעגן, דעמאלטס דעמאלטס איז די צייט וואס די יומידיטי גייט ארויף זייער שטארק, ער נעמט ארויס זיין פאון און ער הייבט אן צו צו טשעקן ווי ווי די גייט דיר לייג אוועק דיין פאון די משוגענער גיי ארויס אין גאס וועסטו זען הייבט ער אן מיט טעאריע זאג איך אים ליסן איך האב נאך אין מיין לעבן נישט געהאט איך וואק ארויס פון די קאר צוציפט פון יומידיטי האק נישט אין קאפ איך איך בין נאך אזא גרויסע חסיד פון פלארידע ווי דיר ס'איז יומיד דא און גענדיגט סאו יא לאמיר צוריק גיין. אינטערסאנט אז דער אייבערשטער, שטייט אין חזל אז דער אייבערשטער האט געגעבן חן פון א פלאץ אויף מענטשן וואס זיי וואוינען דארטן. איז פריער געמענטשנט אז דא איז דא א מצה אויוון. די אלע וואס זיצן דא ווייסן אז משה אברהם ברוין אינדזשויט די היץ. נישט קיין דזשאוקס. כ'וועל זאגן, איך ווייס באמת נישט ווי אזוי, כ'האב עס געטרייט צו אינדזשויען, איך בין ארויסגעגאנגען, איך געדענק נאך פינף מינוט, ס'איז נישט געווען, כ'האב דעמאלטס געזאגט, נאך פינף מינוט האב איך געמוזט צוריק אריינגיין. די דריטע טאג וואס איך בין געווען, איך בין געווען דריי טעג, די דריטע טאג וואס איך בין געווען, האב איך געשמועסט מיט איינעם אויפן פאון, און איך בין ארויס אויפן גאס, און איך האב געזען אז זיי האבן שוין אזוי ווי אפשר א האלבע שעה, און קיצור, איך האב נישט, האב איך, איך האב נישט געוואוסט וואס איז געשען דא, אזוי ווי אפשר פשוט איז עס פשוט סייקאלאדזשיקעל, איך רעד אויפן פאון קען איך גרינגער זיין אינדערויסן, כ'האב שפעטער געקוקט האב איך געזען אז די ערשטע צוויי טעג איז עפעס געווען 115 120 ס'איז געווען צודרייט הייס, די דריטע טאג איז געווען הונדערט, 103 מיין איך אזוי, היות ס'איז נישטא קיין יומידיטי איז די 103 געווען גענוג געשמאק, ס'איז אויך געווען שאטן דארט, ס'איז געווען געשמאק אבער. ס'איז א חילוק. איך האב נישט געקענט און. אונטער די זון איז איין זאך און די שאטן איז אן אנדערע זאך. דארפסט דא זען ווי מענטשן זיצן פאר שעות אונטער די זון, מען זעצט זיך ארויס, מענטשן אבער מענטשן ענדזשויען דאס. דו ווייסט שייע איך זעלטן זעלטן וואס איך נוץ עירקאנדישן אין מיין קאר. ווער איז שייע דא? וויאזוי זאל מען זאגן דא? לעיזער? דו מיינסט מיך? איך הייס לעיזער. לעיזער. אנטשולדיגט, שוין, מ'גייט דארפן עדיטן דאס. ס'גוט, מ'קען דאס אלעס לאזן, פון מיין זייט. זעלטן וואס איך צינד אן עירקאנדישן אין מיין קאר, חוץ ווען ס'ווערט אביסל נאס, רעגנדיג, וואס דא יומידיטי, ווייסט וויפיל יומידיטי איז, ווען מ'רעדט שוין דא יומידיטי איז דרייסיג פערציג. חוץ ווען ס'איז. דרייסיג פערציג? הייסט דא יומיד. דרייסיג פערציג איז נישט קיין יומידיטי. ביי אונז דא יא. דא גייט אראפ. פיין, סאו לאמיר גיין ווייטער. סאו די חלק פון אנקומען דא און וואוינען אין א פלאץ ווי ביי יעדע מנחה מעריב זוכט מען א צענטער, ביי מיר איז געווען, כ'קום איך פון, כ'קום פון מאנראו, די לעצטע יאר פאר כ'בין געקומען דא געגאנגען בלומינגראוו, אבער אין מאנרא האב איך מיטגעהאלטן ביידע תקופות, מיין טאטע זאל זיין געזונט און שטארק האט אהער געמופט ל"ח האט ער געמופט אויף מאנרא, איז געווען פון די ערשטע אכציג פעמיליס אין מאנרא, איז געווען קאנעקטעד, האט געדארפט זיין קאנעקטעד צו וויליאמסבורג אלס די מענטשן זענען געגאנגען ארבעטן, ממילא ווען ס'איז געקומען ווינטער מנחה מעריב איז כמעט נישט געווען קיין מענטש אין בית מדרש, חוץ די וואס האבן דארט געארבעט, מלמדים מיט באס דרייווערס, מענעדזשערס. סאו די חלק, און שפעטער ווען ס'האט זיך צעוואקסן, אויך איינע פון די סיבות וואס איך פיל נישט באקוועם דארט צו וואוינען, ווייל איך האב מיטגעהאלטן א מורא'דיגע טשעינדזש. אבער דא, ווען איך בין אנגעקומען דא, נאך צוויי חדשים זיין דא, דריי איך מיך אכט און ניין ביינאכט און איך הייב מיך אן צו כאפן, דאס איז פון וואו איך קום. נאך זיבן אזייגער אלס קינד איז קיינמאל נישט געווען קיין סטאר אפן, נישט געווען וואו צו גיין. אדער האסט זיך געקענט זעצן לערנען, איין מין וועג פון שינה, אדער שינה פון גיין שלאפן. און אטאמאטיש איז געווען צייט פאר די קינדער, און ס'איז געווען צייט וואס די מאמע האט זיך געקענט אפגעבן אויסצולערנען זאכן פאר די קינדער. מאמע זאל רוען לעכטיג אין גן עדן האט מיך אויסגעלערנט מאכן נייען, הוק-ראק, פארשידענע זאכן. מ'האט פארברענגט צייט אינדערהיים. עס איז א זאך וואס מען זעט דא זייער אסאך, מענטשן וואונדערן זיך דא פאר וועם מען האט געבויט די סיידוואקס דא, מיין טאטע זאל זיין געזונט קומט דא זומער דא פאר צוויי חדשים, וואונדערט זיך פאר וועם האט מען געבויט סיידוואקס, קיינער וואקט דאך נישט אין די גאס דא אינמיטן טאג, אבער דא די קולטשור דא איז זייער שטארק אז מען זיצט אינדערהיים, מען פארברענגט אינדערהיים, צו מען נייט, צו מען ציט אויף די קינדער, ביי די וועי איז דא דא זייער אסאך וועגן האום סקול. זייער אסאך, אבער די די די. רעדסט בכלל די אלגעמיינע גאס, די אלגעמיינע עולם. יא, די עולם זיצט אינדערהיים, פון ווי ווייס איך דאס? ווייל ביי פראנט פון יעדע הויז איז געפארקט צוויי דריי קארס, מוז דאך זיין עפעס איינער וואוינט דארט, ווען נישט וואלט איך נישט געוואוסט צו איינער וואוינט דארט. אבער די מין זאך פון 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 זיצן אינדערהיים איז. איז א שטארקע בענעפיט דא, וואס קען זיין מ'וועט שפעטער באלד מער רעדן פון דעם לגבי חינוך, וואס האט א שייכות וואס וואס די פלאץ קען צוגעבן, וואס די פלאץ גיבט צו לגבי חינוך, און. סאו כ'האלט בערך דארט ווי שיע האלט יעצט, אויב איך מעג פרעגן וויפיל האט געקאסט דיין הויז? דו רעדסט פון מיך? ניין איך רעד צו משה אברהם. משה אברהם, משה אברהם ברוין אונט נישט קיין הויז. איך בין אנגעקומען דא אלס מלמד די ערשטע יאר, און א חלק פון די דיעל איז געווען אז איך האב געוואוינט דא שיע'ס הויז. גאט איט. נו ווילסטו נישט קויפן? קויפן? יעצט האסטו גוט געפרעגט. איך האב מיך שוין אנגעגעסן, אויפגעגעסן, איינגעגעסן דאס געזונט אין מיינע יונגערע יארן פון קויפן א הויז, ווייל כ'האב שוין געוואלט יעצט זיין ריטייערט און האבן אביסל עסעט. אבער אין דעמאלטס יארן האב איך געוואוינט אין מאנראו, האב איך געהאט א דעסיזשן, אדער גיי איך מיך צעפליקן און האבן א נאך א דזשאב, צוויי דזשאבס, דריי דזשאבס צו קענען קאווערן מיין מארטגעדזש, אדער גיי איך אינוועסטן מיין גאנצע ענערדזשי אין די חינוך פון די קינדער. כ'האב נישט געקויפט, און די דזשאב וואס איך האב געהאט האב איך אוועקגעלייגט געלט צו קענען לעבן, אבער כ'בין אהיימגעקומען בין איך געווען אינדערהיים. און פאר די אלע צוהערערס דא, וויל איך זיי מאכן אביסל דזשעלעס, אז די אינוועסטמענט לוינט זיך, ווייל איך האב שוין חתונה געמאכט די קינדער, און איך זעה וויאזוי זיי ציען אויף זייערע קינדער, און זיי זאגן מיר צוריק, שבתים, נאכטמאלס וואס איז געווען, פאני געווען אינדערהיים מ'האט פארברענגט, סאו כ'האב דעמאלטס געמוזט מאכן, ס'איז אידער א הויז אדער דאס. אקעי, כ'מיין, אין אזא אינוועסטמענט קען איך אפילו נישט אריינרעדן, סאו כ'גיי נישט אריינרעדן וועגן. יצחק לאמיר הערן וואס טוט זיך מיט דיר. סאו איך האב מיך אויפגעוועקט אביסל יונגער סאו דו האסט געהערט, סאו דו האסט געהערט, ס'איז געווען איינער לעזער קרויס אויף קול מבשר, האסט אים אויסגעהערט, ביסט געווארן הוקט אן, ער האט גערעדט וועגן מופן, האסט געהערט ס'איז דא א ישוב אין אריזאנע, האסט דעסיידעד דו גייסט מופן, נעם אונז ווייטער. עקשעלי איך בין ארום געפארן צו אנדערע ישובים וואס איך האב געמיינט איז שוין מער עסטעבלישט, און זעהט אויס די אייבערשטער האט אריינגעלייגט א אילוזשען אז איך האב געזעהן מער אין קאסא גראנדע אז ס'איז מער אוועקגעשטעלט, האבן אונז אפגעמאכט אז אונז קומען דא. און ביי די וועי איך מעג צוריק גיין, דו האסט פריער געזאגט אז אז האסט נאך פינף מינוט ביסט דא געווען און ס'איז געווען אזוי הייס, איך בין געווען אין ניו יארק אינמיטן די ווינטער און ס'איז געווען פריזינג קאלט און נאך דריי מינוט האב איך געדארפט צוריק אריינלויפן, סאו פאר מיך איז גרינגער די היץ ווען איך ווייס וואס איך באקום אז איך דארף נישט דורכגיין די קעלט. אה, סאו כ'וויל סתם זאגן אויף דעם אז כ'האב אמאל גערעדט צו איינער פון וועגן אריזאנע און כ'האב אים געזאגט די זאך, האט ער געזאגט נו, אין ניו יארק קען מען זיך נישט דרייען אויף די גאס אויך נישט פאר צוויי חדשים, סאו וואס די ס'איז נישט, איך האלט אויך, איך איך פאר מיך איך קען נישט סובל זיין קיין קעלט, איך בין חושש אז ס'איז א סייד עפעקט, איינמאל איך בין אריין אין די מאוד פון פלארידע איז פשוט איך קען נישט סובל זיין, קען זיין איך ווייס נישט ווייל איך בין נאכנישט אזוי אלט, אבער ממש ס'קומט דער ווינטער, ממש איך ווער אפגעשוואכט פון די קעלט, ממש איך קען עס נישט דערהייבן, איך האב מיך געקויפט א פעלץ לעצטעס יאר מיין איך אזוי, און ס'איז טאקע אסאך ווארעמער, אבער יעדער איינער קוקט מיך אן ווי משוגע, איך גיי מיט א בער אויף, איך גיי אנגעטון מיט א בער, אבער איך האלט נאך אלץ אז למעשה בין איך ווארעם, זיי זאלן קראכן, אבער צוריק דא צו די זאך, סאו דאס, יא, איך האלט טאקע אז ס'איז א, ס'איז א שטארקע פוינט דאס, די זאך אז אין ניו יארק קען מען אויך נישט ארויסגיין פאר צוויי חדשים אויפן גאס, יא. סאו למעשה איך קוק מיך אן, איך וואוין אין א פיר שטיביגע דירה, די רענט גייט נאר ארויף יעדע יאר, און איך זעה נישט קיין שום וועג איך זאל קענען קויפן א הויז און בלייבן א מענטש. קען זיין ס'איז דא א וועג וויאזוי אנדערע טוען. ווי האסטו געוואוינט? כ'האב געוואוינט אין סקווער. יא. סאו, איך, קען זיין ס'איז דא אנדערע מענטשן פון ניו יארק וואס ווייסן וויאזוי עס צו טון, באצאלן אכט טויזנט דאלער פאר א מארגעדזש, איך האב נישט געוואוסט וויאזוי מען טוט עס, און איך האב געוואוסט איך האב נישט קיין טשויס, ס'איז נישט דא עפעס אנדערש. סאו האב איך אנגעהויבן ארומקוקן ביי אפאר פלעצער און ברוך השם אז אונז האבן אריינגעבאמפט דא אין קאסא גראנדע, ענד די רעסט איז היסטערי, דא דא איז מען און אם ירצה השם איך האף אז ס'וועט זיך טאקע בויען און ס'וועט זיין א הערליכע הערליכע שטאט אז מיינע קינדער זאלן אויך קענען וואוינען לעבן מיר, פארשטייסט? אויב איינער האט שוין יא מצליח געווען צו קויפן א הויז אין ניו יארק, ווי וועלן זיינע קינדער גיין? יצחק, דו ביסט געווען מער מער אבער ווי לאקי ווי א צווייטער ווייל דו האסט שוין געהאט א קלעסמעיט דא. איך האב נישט געוואוסט, איך קום אהער דא אלס גאסט, איך האב נישט געוואלט קיינער זאל וויסן, און איך טרעף, איך קום אריין צו שחרית דארט, מ'האט געהאלטן נאכן דאווענען ווען איך בין אנגעקומען. ס'איז שוין געווען מנין? יא, ס'האט אויסגעזען, און איך זעה דארטן מיין חבר. איך האב אים געדארפט באשווערן ער זאל פאר קיינעם נישט פארציילן, און ער האט מיך אנגעהויבן ארומווייזן, ער האט מיך געוויזן די גראסערי, ער האט מיך געוויזן די שול מיט די חדר מיט די גאנצע זאך. וואס איז אמת און פארצייל וויאזוי האט אויסגעזען די חדר? סאו די חדר איז סך הכל געווען זיין יונגל מיט דיין יונגל, איך האב אבער געהערט אז אין זומער איז יא געווען אסאך קינדער זענען געקומען, און ס'איז געווען דארט א קלאס נאך חדר, די רבי, דיין טאטע איז אריינגעגאנגען דארטן אין אין די קליינע שטיבעלע אין די בעק פון די בית מדרש און די קינדער האבן זיך אוועק געזעצט און מען האט אנגעהויבן צו דאווענען, ס'איז געווען זייער זיס, איך האב געפילט זייער טשילי פון דעם ווייל ס'איז דא היינטיגע צייטן עקזיסטירט א מציאות אז א קינד איז עפעס, ער וואקט אריין אין קלאס און ער איז נישט אה נאכאמאל אויפגעשטאנען און נאכאמאל די רבי האט יעצט וויפיל קינדער און דא פלעין מען קאנעקט יעדע קינד און שפעטער טאקע ווען איך בין געקומען און די קינדער קאנעקטן מיט די מלמדים סיי מיט דיין טאטע און סיי שפעטער מיט ר' משה אברהם איך האב נאך אזאנס נישט געזען פארדעם עס איז געווען א מורא'דיגע מורא'דיגע גוטע איבערלעבעניש פאר מיינע קינדער אויכעט. אויב איך מעג איבערהאקן מיט א מורא'דיגע מעשה. זיין זון איז געקומען צו מיר אין חדר. דארפסט זאגן וועמענס זון. דער רבי יצחק'ס זון. אבער איך מיין דארפסט מאכן א הקדמה וואס דער קינד איז געווען פארדעם. דאס איז די הקדמה איז איין חלק, מינינג טו סעי וויאזוי מ'האט אויפגעארבעט די קינד. כ'רעד פון דיין צווייטער. יא יא יא. סאו ער איז געקומען צו מיר, איך בין געווען כיתה א', כיתה א' לערנט מען עברי, סאו איך האב געהאט פיר קינדער וואס האבן געלערנט עברי, זיין קינד איז געקומען פון, ער האט שוין עכט באלאנגט אין כיתה ב', נאר עס איז נישט געווען קיין כיתה ב', סאו איז ער געזיצן ביי מיר, און לאנטש טיים פלעג איך אים נעמען זאגן די עברי וואס ער קען, תהילים זאל ער זאל ער נישט צוריק פאלן. ס'איז געווען איין טאג וואס איך האב אויסגעלערנט, אריינגעלייגט א מורא'דיגע כוחות אויסצולערנען שי"ן מיט סי"ן. און איך האב געמאכט א גאנצע, איך האב עס געמאכט סיי גרעפיק, גרויסע שי"ן, גרויסע סי"ן, און ווי די פינטל איז, מען גייט אויף די זייט שרייט יעדער שי"ן, מען גייט אויף די זייט סי"ן. זיין יונגל כיתה ב', עכט, ער קען שוין שי"ן סי"ן, ער זיצט דארט אין די זייט. סאו איך האב פינף יונגלעך אין פראנט פון מיר, די רעכטע זייט אזוי ביי די קארנער זיצט זיין זון. קומט ער ביי לאנטש צו מיר, און עפעס אזוי האלב פארטרויערט, רבי, איך קען צו דיר רעדן? זאג איך יא, נו לאמיר רעדן דא. ניין, מוז רעדן פריוואט. געווען דארט אין אזא וואק-אין קלאזעט, ווייל די חדר איז געווען אין אזא הויז, גיי איך אריין אין וואק-אין קלאזעט, מען מאכט צו די טיר, נו, סרולי, נו. און ער קוקט אזוי אראפ און ער שטארקט זיך, און ער פרעגט מיך, רבי, פארוואס רעדסטו נישט צו מיר? קוק איך אים אן, זאגט ער, וואס הייסט? שוין א גאנצן טאג, דער רבי רעדט נישט צו מיר. הייב איך אן צו כאפן אז איך האב טאקע נישט געפעיט אטענשאן צו אים, ווייל ער קען שי"ן סי"ן, ער קען דאך שוין עברי. האב איך אים, האב איך נישט, איך האב נישט געקוקט אויף אים. סאו איך האב געמאכט א גאנצע פראגראם אין חדר פון שי"ן סי"ן און איך האב אויף דעם יונגל נישט געקוקט. זאג איך אים, דו ווייסט סרולי, דו ביסט גערעכט, און איך בעט דיך, פארשטיי מיך, ווייל איך האב געהאלטן אז דו ביסט שוין, ווייל דו ביסט כיתה ב', נישט ווייל דו קענסט נישט, וועגן דעם האב איך נישט געקוקט אויף דיר. נו, זאג איך אים, דו ווייסט, סרולי, שכוח פארן עס קומען זאגן, ווייל א זאך וואס באדערט דיך, האב איך הנאה מען קומט מיר דאס זאגן. לאמיר, די מעשה וועט נאך ווערן שענער, ווייל די קינד, ווען עפעס איז נישט געווען אינגאנצן גראד, ס'דא קינדער וואס פילן ווי ס'דארף זיין פערפעקט, ס'דארף שטימען און אנישט ווערן זיי אויס מענטש, האט ער נישט, האט ער זיך נישט עקספרעסט, ער האט זיך גענומען צו וויינען, בוכענען, און מ'האט נישט געהאט צו וועם צו רעדן, ער האט זיך אפילו נישט מסביר געווען, ס'האט זיך געענדיגט ביי דעם. מ'קען פרעגן זיינע רעבעס פון וואו ער קומט, כ'האב ממש געדארפט ליטערלי יעדע פאר טעג קומען אין חדר אדער רעדן צו אים אויפן טעלעפאן וואס גייט פאר, און אז דער קינד זאל זיך קענען עקספרעסן. אבער איך וויל צולייגן נאך א זאך. שפעטער ווען ער האט שוין טאקע געדארפט ארויסגיין ווייל ער האט שוין נישט געקענט זיין, סאו בערך א האלבע יאר אדער אביסל ווייניגער, האט רב שיע. ווען דו זאגסט ער, מיינסטו. וואס? ווען דו זאגסט ער. ווען מיין יונגל האט שוין געדארפט ארויסגיין, ער האט שוין נישט געקענט זיין אין די כיתה א', זעסט דאך ווייל ווייל ער. זיין איבערגעגעבנקייט און זיין שטארקע מאטיוועישן, כ'האב נישט די ריכטיגע ווארט, אז ער איז דא צו מאכן אז די פלאץ זאל זיך אויסארבעטן, און אונז זעמיר געבענטשט געווארן מיט אזא מענטש, ווייל איך וואלט עס נישט געקענט, איך וואלט עס נישט געקענט טון, און איך ווייס נישט ווער יא. איך האב נאכנישט געטראפן נאך איינער וואס האט עס געטון. איך וויל אבער זאגן איין זאך, דאס איז דעמאלטס האט מען נישט געפרעגט ביים קומען ווייל ס'איז געווען נאך נאך קאוויד ס'איז געווען אנדערש, און היינט צוטאגס ווען איינער קומט זאל ער דיר פארדעם רופן אין די מוסדות פרעגן צו ס'איז דא א קלאס פאר זיין יונגל, אדער די פונקטליכע וועג וויאזוי ער וויל די קלאס זאל זיין פאר זיין קינד. יא. אבער איך האב עס געטון מיט סאו לאמיר אקעי לאמיר זעהן יעצט פעסט פארווארד פינף יאר גיב מיך א אין צוויי אדער מעקסימום דריי מינוט גיב מיך א אפדעיט ווי מ'שטייט יעצט וויפיל מענטשן וואס איז די סטאטוס? האסט מיר גערופן אפאר חדשים צוריק אויב איך קען רעדן פון אריזאנע, מען קען, ווילסט מאכן מארקעטינג, ווילסט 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 אז די עולם זאל, דו ענדליך ווילסטו שוין די עולם, איך האב דיך געזאגט איך געב דיך א רעין טשעק ווען דו ווילסט, וועל איך וועל איך דיסקאסן און רעדן, עס איז מיר אויך אינטערעסאנט, איך וויל וויסן. סאו וואס איז וואס איז געשען און ווי האלט מען יעצט? טריי עס צו מאכן אין צוויי דריי מינוט, ווייל אונז רעדן שוין כמעט א שעה, און עס איז נאך דא אסאך צו קאווערן. אקעי, סאו בעיסיקלי יעצט האלט מען שוין אז ס'איז שוין דא אז ס'איז שוין דא א געהעריגע עסטעבלישד גראסערי, ס'איז שוין דא די צוויי שבת שולן וואס איז געהעריג אויפגעסעט, ס'איז צו און ס'איז שוין דא ספרי תורות אין יעדע שול האט שוין עקסטערע ספר תורה, ס'איז שוין דא א מקווה וואס איז שוין אויפגעבויט און ס'איז שוין אפערעישאנעל, מ'ענדיגט יעצט א צווייטע מקווה, ס'איז דא די מוסדות איז גענוג אהערגעשטעלט אז מ'קען אקאמאדעיטן בעיסיקלי אלע עידזשעס, אוודאי נישט יעדע יעדע עידזש האט א עקסטערע קלאס אזוי ווי אין ניו יארק אבער ס'איז דא מיט פראפעשענעל מנהלים ס'איז אויסגעשטעלט אז אז ס'זאל זיין פאר יעדע עידזש זאל מען קענען צושטעלן וואס זיי דארפן, און היות די קלאסן זענען קליין קען מען זיך אפגעבן אזוי ווי מ'האט געהערט פריער, מ'קען זיך אפגעבן און מ'געבט זיך אפ מיט יעדעם איינעם, סאו בעיסיקלי די פלאץ איז דא, ס'איז שוין דא מענטשן וואס וואוינען דא, ס'איז דא כ'מיין אז ס'איז דא עטליכע צוואנציג פעמיליס שוין, בעיסיקלי ס'איז רעדי צו קענען גיין מארקעטן, ס'איז נישט דא עפעס א זאך וואס א מענטש קען זאגן ס'פעלט אים, יא נישט יעדע קאמפאני פון יעדע פראדוקט האט ער, אבער ס'איז דא פון יעדע מין זאך און ס'איז אויפגעסעט אויף די גראסערי וואס און בעיסיקלי ווען איינער דארף עפעס רופט ער אן צו רבי יצחק, ער רופט אריין אין גראסערי און ס'קומט אן, אונז האמיר די מעגליכקייט צו צושטעלן בעיסיקלי וואס מענטשן דארפן האבן, על כל פנים איך ווייס נישט צו צו איך וועל נוצן די ווארט אויף ניינטי פראצענט איז די ריכטיגע זאך ווייל ווייל ס'איז אין א וועג איז עס ניינטי פראצענט אין א וועג איז עס הונדערט פראצענט. סאו בעיסיקלי יעצט איז מען רעדי צו מאכן מארקעטינג, יעצט איז שוין אויסגעשפרייט די געגנטער, די עולם וואוינט שוין אויסגעשפרייט, מען ווייסט שוין אז ס'איז שוין דא אויסגעשפרייט בערך אין א המשך פון צוויי א האלב מייל פון ווי די עק ווי איין איד וואוינט ביז די אנדערע עק ווי די אנדערע ווי די לעצטע איד וואוינט, און בעיסיקלי ס'איז רעדי צו מארקעטן און אונז האבן שוין אויפגעשטעלט בעיסיקלי ווי מ'זאגט א טובי העיר א ועד וואס געבט זיך אפ צו העלפן מענטשן מופן, מ'האט אהערגעשטעלט א ועד ווי מ'זאגט די טובי העיר וואס געבן אכט אז מענטשן זאלן נישט ארויפברענגען די פרייזן, און מ'פירט זיך עס לויט ווי ס'ווערט גע'פסק'עט אין דארט שולחן ערוך, און און ס'איז דא רולס, און ס'איז אויפגעסעט צו קענען ווען איינער וויל עפעס וויסן איז דא א אפיס מיט מיט א אימעיל אדער א פאון נומבער וואס טאמער ענטפערט מען נישט גלייך ענטפערט מען ענטפערט מען און מען קומט צוריק, ווען איינער וויל קומען מופן איז דא א מענטש וואס ער גייט אים באגלייטן ארום ווייזן די הייזער, אונז האמיר אויפגעסעט זאכן וואס מען דארף צו קענען אויפנעמען מענטשן, סאו איך מיין אז יעצט בין איך גרייט צו מאכן מארקעטינג. איז גענומען א סטרעטעדזשי פון אנהייבן קליין, איין משפחה אויף אמאל. פון דארט בויען א קליינע מוסד'ל, מ'וועט גיין אין א מקווה און א פול ביז ס'וועט זיין אביסל מער, אויב איינער דארף מאכן א טבילת כלים וועט ער מאכן איך ווייס א צוויי שעה אוועק, כ'ווייס ווי, מסתמא אין פיניקס, יא? פיניקס קען מאכן טבילת כלים, יא? יא. סאו, ס'איז, ווייסט, מ'געט זיך א עצה, מ'דאס גראסערי וועט מען גיין צו וואלמארט, אז מ'דארף עפעס וויכטיג וועט מען דעליווערן מיט יו פי עס, מיט די צייט עפנט מען א שטיקל גראסערי, ס'ווערט אביסל גרינגער, יא די אלע זאכן, בעיבי סטעפס בעיבי סטעפס בעיבי סטעפס. לינדען האט זיך אזוי געעפנט, לינדען האט זיך געעפנט, איין מענטש איז געקומען, נאך א מענטש איז געקומען, נאך א מענטש, איך בין געווען דארט איינע פון די ערשטע שבתים וואס מענטשן האבן אהין געמופט, ס'האבן נאכנישט געווען קיין אכט מענטשן דעמאלטס וואס האבן שוין דעסיידעד אז זיי מופן, און מענטשן האבן שוין געוואוינט דארט. ס'איז א מורא'דיגע זאך. די מעלה אבער איז געווען אז שבת האבן געקענט אריבערקומען מענטשן פאר מנין, אין די וואכן איז סתם אזוי נישט קיין פראבלעם, ארבעט איז נישט קיין פראבלעם ווייל מ'פארט אהין און צוריק, מ'גייט קיין בארא פארק, מוסדות איז נישט קיין פראבלעם, מקווה איז נישט קיין פראבלעם, די אלע זאכן זענען געווען מיינער דיטעילס. מיין מיינונג איז געווען ווען ס'קומט צו פלארידע, מ'קען נישט אנהייבן אזוי. מ'דארף אנהייבן מיט פופציג משפחות. זיבעציג משפחות, מען דארף אנהייבן מיט מענטשן כדי. ס'איז נישט אזויווי מ'קען זיך פארלאזן אויף בארא פארק און וויליאמסבורג, דאס איז עס. די שאלה איז, איך האב נאך מענטשן היינט, וואס הייסט, איך רעד אזוי אזוי שפעט ווי לעצטע וואך האט מיך איינער געפרעגט, אפשר האסטו געמאכט א טעות, אפשר וואלסטו יא געדארפט גלייך אריינשפרינגען און ס'וואלט שוין געהאלטן סאך בעסער. איך איך גלייב מער אז ניין. די הייבסט אן אזוי קליין, כ'ווייס נישט. קען זיין מ'קען עס מאכן אבער איך פיל ווי ס'קען קומען מיט צופיל פעין. סאו דאס איז מיין ערשטע שאלה. צוריקקוקנדיג איז עס געווען ריכטיג אדער נישט? העסטו מיר זאגן וואס הייסט? ווען איך דארף גיין ווען גיין מיט מיט פופציג זיבעציג משפחות האב איך גארנישט. עס קען זיין דאס איז פארט פון די תירוץ. קען זיין כ'מיין די תירוץ וואלט געדארפט זיין ניין, קודם מאכן גוטע מארקעטינג, ס'דא מענטשן וואס קויפן הייזער, איינמאל מען האט שוין לאמיר זאגן 25 משפחות מופט מען ארויף, מופט מען ארויס, אבער עס איז שוין דא נאך מענטשן וואס קומען נאך, מען ווייסט אין די נעקסטע צוויי דריי חדשים, סאו איך כ'על לאזן ענטפערן, אבער דאס איז מיין ערשטע עכטע שאלה, נאך די טשאדעלע באדעלע ביז יעצט, יא, מען האט שוין, די עולם ווייסט שוין וואס אריזאנע איז, יעצט לאמיר פרעגן זאכליך, איז דאס ריכטיג? דארפסט פארשטיין, די אינטערוויו גייט מען צוריקהערן אין פינף יאר, אין צען יאר, ווען מענטשן גייען וועלן מאכן געגנטער אין קאלאראדא, אין טעקסעס, אין ווייאמינג, און איבעראל, יא, מ'גייט וועלן צוריקהערן ווי אזוי האבן די פייאנירס פון פון אריזאנע, כ'האף אז דעמאלטס גייט מען זאגן, ווי אזוי איז געגאנגען די שמועס מיט די פייאניר פון פלארידע מיט די און די פייאניר פון אריזאנע, ווי אזוי, לאמיר הערן די צוויי מענטשן, די צוויי דזשעניס אויף די סאבדזשעקט. אבער דערווייל רעדט מען דא די פייאניר פון אריזאנע, צוריקקוקענדיג, מ'האלט פינף יאר שפעטער, וועלכע סטרעטעדזשי וואלסטו גענומען? נאכאמאל, די פלאן וואס איך האב געהאט, וואס איך האב שוין געמענטשענט פריער, איז געווען אז מ'גייט קודם אויפבויען און נאכדעם גיי איך ברענגען מלמדים און מענטשן זאלן קומען אויף איינמאל, איך האב נישט געהאלטן אז ס'דארף זיין פופציג, איך האב געהאלטן מ'דארף האבן מנין. האב איך געהאלטן, און דערווייל די אייבערשטער האט געפירט אז ס'איז געגאנגען די אנדערע וועג, סאו ס'איז עכט נישט קיין שאלה וואס איך האב געוואלט אדער וואס מיין פלאן איז געווען, ווייל ס'איז נישט געגאנגען ווי מיין פלאן. אן קיין מארקעטינג אן גארנישט, פרעג מיך נישט ווי אזוי די מענטש האט געהערט אז איך בין אנגעקומען דא, איינער נאך איינער, ס'איז איך וויל עפעס צולייגן צו דעם, די פלאן וואס ער האט געהאט איז זייער א גוטע פלאן, און קען זיין ס'וואלט געארבעט זייער גוט, און איך האלט אויך פון די פלאן. אין א געוויסע סענס איז אז געוויסע זאכן וואלסטו נישט געקענט וויסן ביז די ביז מען האט עס עקשעלי. למשל די גראסערי ווי דארט בין איך געווען אינוואלווד, ס'דא אזויפיל זאכן וואס מען קען אויספלאנען און רעדן און מאכן חשבונות און לייגן א קאלקולעיטער און עס און עס און און וויסן מען גייט נישט פארלירן דא קיין געלט ס'גייט נישט זיין קיין לאך דא קיין לאך דארט. די פאקט איז אז מען האט עקשעלי געדארפט אריינטאנצן אין עס און עס טון און פארלירן הונדערטער טויזענטער דאלערס צו ריעלייזן וויאזוי דאס צו פארמען אנדערש, ווייל ס'איז נישט קיין סתם א גראסערי אין אין שטאט, מען דארף אויספיגערן וויאזוי מען טוט די שיפינג, וועלכע זאכן קען מען קויפן, ווי לאנג די עקספירעישאן דעיט פון סערטען זאכן, ס'איז ס'איז א קאמפליקעיטעד זאך וואס מען וואלט נישט געוואוסט ביז מען טוט עס נישט עקשעלי, סאו לאמיר זאגן אז די פלאן ארבעט זיך אויס, וואלט די גראסערי געווען אין א טשעלענדזש, און איך גלייב נאך א אנדערע נאך אסאך אנדערע זאכן וואלט אויך געווען אזוי, מען וואלט עס געעפנט וואלט מען אנגעהויבן אריינבאמפן אין אישוס, ווייל דו מוזט עס עקשעלי עפענען אין ארדער צו זעהן ווי מען דארף פיקסן. איך, ווי מען זאגט אז איך וויל צולייגן צו דעם. די קשיא וואס דו האסט געפרעגט איז סאך אסאך ברייטער ווי די קשיא וואס דו האסט ארויסגעברענגט. למשל, מענטשן האלטן מיך אין איין זאגן, שיע, דארפסט ברענגען א כולל, דארפסט ברענגען דזשאבס, א ישיבה. ס'איז נישט דא קיין כולל? רגע, ס'איז נישט דא קיין כולל? יעצט יעצט אזוי, ס'איז געווען א איד וואס איז אנהייב די ערשטע יאר איך בין געווען סוף יאר נאך כמעט ס'איז געווען נאך א יאר פלאס וואס איך בין געווען דא, קומט אן א איד ער וויל עפענען א כולל דא, צו איך וואלט געוואלט ספאנסערן, איך האב אים געזאגט איך בין נישט רעדי איך דארף נאכנישט קיין מענטשען דא איך רוף נאך קיינעם נישט, על כל פנים איך האב אים צוזאמגעשטעלט מיט נאך איינער וואס האט א געפיל פאר אריזאנע, און יענער האט ער האט זיך איינגערעדט אז יענער האט אים צוגעזאגט, איך האב געהערט יענער האט יא צוגעזאגט, ארויף אראפ. למעשה ער האט אפגעמאכט ער ברענגט א כולל על סמך יענעמס הבטחה. די כולל איז געווען שוין אויפן וועג און יענער האט נישט געהויבן קיין טעלעפאנס מער און די אינגעלייט האבן אויפגעגעבן זייערע הייזער אין ניו יארק און זיי זענען אנגעקומען צען יונגעלייט הער איך זענען אויפן וועג און זיי האבן נישט וואו צו גיין די מואווינג טראקס זענען געפארן פרעג מיך נישט צו וועלכע עדרעסעס ס'איז געווען כאאס יא. למעשה, למעשה איך האב אריינגעשפרינגען, איך האב נישט געהאט קיין ברירה, מיין פלאן איז געווען לכתחילה צו. ספענדן אויף די פלאץ אינוועסטן צוויי אהאלב דריי מיליאן דאלער פיר מיליאן דאלער, כ'האב מיך געטראפן אין דילעמעס וואס וואס ס'זענען נולד געווארן מיט סאך אסאך מער פון דעם, למעשה איך קוק מיך צוריק, מען האט אויפגעשטעלט, מען האט געהאלפן יענעם אויפשטעלן די כולל, איך בין געווארן אפישעלי בין איך געווארן די ספאנסער פון די כולל, און פארשטייט זיך די קאמפלעינס און אלעס איז געווען אויף מיך ווייל איך בין שולדיג, אבער איך האב געזען א מורא'דיגע זאך, איך ווייס נישט, איך הער צוריק פון מענטשן אין די ליטווישע וועלט, מענטשן וואס זעצן זיך אראפ, ער גייט אין כולל ווייל ער וויל בלייבן זיין לעבן, ער וויל שטעלן זיין לעבן צו גיין לערנען, צו צו נישט צו גיין, צו בלייבן זיצן און צו צו זיצן און צו לערנען. ביי אונזער עולם, רוב אינגעלייטלעך וואס גייען אין כולל זענען דארטן ווייל אזוי איז די סטייל, רוף עס אן וויאזוי דו ווילסט, מען גייט אין כולל ווייל מען גייט אין כולל, און אטאמאטיש, אבער ער וויל נישט אויפגעבן גארנישט, און פארקערט, ער זוכט וועלכע כולל צאלט אים די מערסטע כדי ער זאל קענען ספענדן די מערסטע וואס ער וויל אויף זיין לעבן, ער קען נישט פעלן פון זיין באגעבו קערידזש, ער קען נישט פעלן פון, איך מיין גארנישט קען ער נישט, ווי איך מיין זיך ווי מ'זאגט איינהאלטן וועגן ער איז אין כולל. אטאמאטיש די מענטשן וואס קומען אין אזא כולל זענען געווען מענטשן וואס, איך מיין נישט אלע אבער א גרויס חלק, האבן עקספעקטעד אז דא גייען זיי באקומען עשירות, אזוי ווי ביי די מעשה אין די חזל אויף רבי יוסי הגלילי, מ'האט געמיינט מ'גייט דא טיילן גאלד. רבי יוסי הזהב. יא אבער יא ווי מ'זאגט ביי יא. סאו בעיסיקלי רוב זענען געקומען מיט די מענטאליטי, און די אוטקאם, איך דארף אפילו נישט אויספירן אז די אוטקאם איז נישט געווען געשמאק. ס'איז געווען דער האט צו איז עס געווען עקספעקטעישאנס וואס האט זיך נישט אויסגעארבעט, ס'איז א פאקט אז דאס קען זיך נישט אויסארבעטן, סאו ווייטער פרעגסטו דארף מען ברענגען א כולל? ווען איינער פרעגט מיך זאג איך ניין, יא איך וויל אויסהאלטן א כולל, איך וויל געבן פאר מענטשן וואס זענען האלטן ביים זיצן און לערנען און געבן נארמאל ווי א כולל אין ניו יארק, יא אז ס'וועט זיך אויסשטעלן און ס'וועט זיך מאכן, איך בין גרייט צו העלפן, איך בין גרייט אפילו צו פאנדרעיזן געלט פאר עס אויפשטעלן א סיסטעם. אבער צו דאס איז די מהלך? קלאר אז נישט. סאו, ס'איז זייער שווער צו זאגן וואס די מהלך איז. ס'קען זיין אז דו ביסט הונדערט פראצענט גערעכט, מ'דארף ברענגען פופציג מענטשן אויף איינמאל, אבער ס'קען זיין ס'קען נישט ארבעטן, ס'קען זיין, כ'ווייס נישט. כ'מיין עט די ענד אוו די געים, דו וואוינסט אין אריזאנע, איך וואוין אין ניו יארק. דו ווייסט וואס איך מיין? ווייל איך האב אריינגעשפרינגען, ווייל איך האב אליינס געשפרינגען, איך בין געווען גרייט צו זיצן, און איך בין געזיצן, א מענטש אליינס, מיט אכט קינדער, מיין טאטע מאמע זענען קודם געזעצן מיט מיר, און מיין טאטע איז עס צוריק געפארן צו צו דארטן צוזאמפאקן זיינע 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 אלע זאכן, און ער באקומען קאוויד און געבליבן אין האספיטל און געבליבן סטאק דארטן פאר אפאר חדשים, סאו בין איך ווייטער געזיצן אליינס. ס'איז געקומען איינער וויזיטן, ס'איז געקומען נאך איינער וויזיטן, ס'איז געווען געסט, און ס'איז געווען ביי מיך ביי מיינע טישן ביי סאפער זענען געזעצן אסאך מאל א ווי מ'זאגט צען פופצן אידן, מענטשן וואס זענען געקומען קוקן די פאני מענטש, די אינטערעסאנטע עפיזאד וואס איז געשעט. אין טשענדלער נאך. אין טשענדלער קודם און שפעטער דא אין קאסא גראנדע נאכדעם. סאו, ס'איז געשען זאכן זענען געפארן, אבער איין זאך יא, די חילוק איך זיץ דא און ס'איז דא מענטשן ווייל איך בין געווען א נחשון. כ'האב פאר דעם סעקריפייסד זייער זייער אסאך. כ'האב מיך מוסר נפש געווען, איך און מיין ווייב האבן זיך מוסר נפש געווען, און די קינדער, אונז זעמיר געווען גרייט זיך אפצוגעבן מיט דעם און זיצן מיט זיי, און אונז האבן נישט געהאלטן ס'גייט פארן אויף די וועג, ס'גייט נעמען אזוי לאנג, אקעי, הער אויס, די אייבערשטער פירט זיין וועלט און אונז דארף מען נאר אסאך מאל, ווי מ'זאגט אז אונז זעמיר אזוי ווי א שטיקל אויף די שאך ברעטל. אקעי, סאו דאס איז די פארט. יעצט, איך פארשטיי אז ס'דא אפאר וועגן וויאזוי מ'קען אנקוקען ווען מ'בויט א געגנט, לאמיר זאגן אין מאנטיסעלא בין איך געווען אינוואלווד, און איך האב אנגעקוקט אז ס'איז א מורא'דיגע זאך אז מענטשן אז מענטשן קויפן הייזער. יעצט, איך רעד נישט פון פליפערס אדער מענטשן וואס קויפן ס'איז דא אסאך מענטשן וואס, איך מיין דאס איז אפגערעדט פליפערס, דאס איז די ערגסטע זאך וואס איז דא, זיי קומען, זיי זיי קויפן א הויז, נאכדעם פארקויפן זיי עס פאר א צווייטע איד וואס האט עס געוואלט קויפן מיט א הונדערט טויזנט דאלער מער. ס'איז א שרעקליכע זאך, ווייל א מענטש וויל קומען קויפן א א הויז פאר ביליג, און דא גייט ער און און ער קען נישט ווייל די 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 דער וואס קומט קויפן, דער וואס קומט פליפן, ער האט גרינגער קעש עוועילעבל, ער קען גרינגער באקומען א מארגעדזש שנעלער, ער קען גרינגער טאנצן, ער קען גרינגער נעמען די ריסק פון קויפן א הויז אפילו אויב ס'איז נישט גוט, בקיצור, ער כאפט אויס יעדע גוטע הויז וואס קומט ארויס אויף די מארקעט, נאך פאר מ'האט א טשענס עס צו קויפן, אבער נאכדעם איז דא זאכן סתם אזוי צו מענטשן קומען וועקעישן מיט די אלע זאכן. פון איין זייט, אויב מענטשן קומען אויף וועקעישן, יעדער איינער, ס'בויט די עקאנעמי, יא? אז איינער קומט אויף וועקעישן קויפט ער אין גראסערי, אז ער קויפט אין גראסערי לאזט ער איבער אפאר דאלער, אז ער קומט אין בית מדרש קויפט ער עליות אויב מען פארקויפט די עליות, מען גייט אין מקווה צאלט מען אפאר דאלער פאר די מקווה, ער קומט דארט פאר וועקעישן, ער זוכט ער וויל גיין צו די גרעיט קעניאן גרענד קעניאן, האט א בעיבי וויל ער איבערלאזן זיין בעיבי ערגעץ פאר א בעיביסיטער, סאו האט איינער פרנסה פאר א טאג. ער זוכט ווי צו די סעודה שבת, איינער קאכט סעודה שבת פאר געסט. בקיצור, ס'קען זיין א מורא'דיגע זאך. די שאלה, יעצט, איך פארשטיי דו ביסט נישט געווען קיין מורא'דיגע חסיד פון דעם, ס'קען זיין ס'איז געווען תקופות אזוי תקופות אזוי, אויב דו קענסט אביסל אריינגיין אין די טאפיק, וואס דו האלטסט, כ'מיין, דו האסט שוין, דו האסט שוין פאקטישע עקספיריענס, יא? פינף יאר. וועלכע וועג איז ריכטיג, און אויב דו קענסט אויסשמועסן פארוואס. ערשטנס, איך גיי נישט גיין על הסדר ווייל איך געדענק נישט וועלכע זאך דו האסט געלייגט די סדר, יעצט אזוי, וועגן, גיי נישט יעצט אריין אין די נושא פון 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 אינוועסטערס, אזוי ווי מען רופט, איך מיין וואס וואלט געהייסן אין די תורה שפראך מייקרי השער, גיי נישט אריין דאס, דאס וועט מען לאזן אויף א עקסטערע שמועס. יעצט רעד איך סתם פון מענטשן וואס ווילן, זיי ווילן נישט קומען וואוינען דא, זיי ווילן האבן א הויז דא, ער וויל קומען דא צוויי דריי מאל א יאר, ער וויל קענען פארדינגען פאר שבתים, פאר פאר מענטשן וואס קומען אויף וועקעישן, אזא מין איידיע. אקעי, ערשטע זאך וויל איך נאכאמאל מוסר מודעה זיין ווייל איך הער עס צוריק פון אסאך מענטשן, איך בין קיינמאל נישט געווען קעגן אז מענטשן זאלן נישט קויפן פאר אינוועסטמענט, פארקערט ס'האט א מעלה אז מענטשן קויפן פאר אינוועסטמענט אויב זיי ארבעטן מיט און זיי זענען און זיי טוען זיך אויפפירן ווי געהעריגע מענטשן, נישט ווייל ער האט געלט מעג ער טוען וואס ער וויל. פארקערט איך האב נישט איך האב קיינמאל נישט געוואלט איך איך אליינס האב אויך געלט יא איך מיין אויף די גאס וויפיל געלט גיי איך מיין איך מיין איך גיי נישט אריינגיין וויפיל געלט אבער ס'הייסט אויף די גאס אז איך האב געלט און איך האב קיינמאל נישט געוואלט אינוועסטן אין קאסא גראנדע ווייל איך האב נישט געוואלט האבן די נסיון פון איך זאל אליינס וועלן אז די פרייזן זאלן דא ארויפגיין. איך האב עס געטון די פאר מאל בהכרח ווי ווי פריער פארציילט פון די כולל, איך געדארפט האבן דירות פאר אינגעלייט. למעשה ווען ס'קומט צו די וועקעישאן איז מענטשן וואס דארפן טשעקן די פלאץ, אזוי ווי אונז האבן גערעדט, דאס איז, מ'רעדט פון באלד צוויי צוויי אהאלב טויזנט מייל אוועק פון ניו יארק. איינער וויל קומען טשעקן די פלאץ דארף ער קענען דא זיין איבערנאכט אדער אפאר נעכט, יא? און ווען ער קומט דא וויל ער אויסטשעקן וויאזוי די הייזער זעען אויס, טאמער שטייט טאמער ער שטייט איין אין א שיינע הויז, פארשטייט זיך אז ס'געט אים א אז דאס געט אים א גוטע געשמאק צו קומען דא אפשר וואוינען. סאו פארקערט, אונז וויל מיר יא מענטשן זאלן קומען, אנדערע מענטשן וואס זאלן וואס זיי ווילן האבן א סעקאנד האום, זאל דא קומען און זאל זיך מחיה זיין דא און הנאה האבן דא. און אונז העלפט מיר ארויס יעדעם איינעם, אונז האבן שוין געסעיווט צווישן די אינוועסטערס און די אנדערע מענטשן, אונז האבן, איך מיין, איך מיין, איך האב א ליסט וואס אונז האבן שוין געסעיווט פאר מענטשן וואס זיי האבן געוואלט געבן אדער פון די ליסטינג פרייז, אונז האבן זיי געהאלפן און געפירט צו שיקן די אפערס, עווערידזש איז געווען צווישן פינף און זיבעציג טויזנט דאלער וואס אונז האבן געסעיווט פאר מענטשן, סאו אונז וויל מיר יא אינוועסטערס, אונז איז א גוטע זאך אז אינוועסטערס זאלן קומען, אבער זיי דארפן פארשטיין, ס'איז געווען אינוועסטערס וואס זענען געקומען און זיי האבן עקספעקטעד אז זיי גייען פארדינגען זייער הויז און ס'גייט מאכן, ס'מאכט נישט אזוי סאך געלט, אבער און ווייסט ווי מ'זאגט ס'איז שוין געווען אינמיטן האט מען שוין געהאט טענות אויף מיר פארוואס איך האב נישט געזאגט אז מ'מאכט נישט אזוי סאך געלט, כאילו איך האב איינעם געזאגט ווייל איך האב געזאגט מ'זאל יא קויפן בין איך שוין שולדיג אז ס'האט זיך נישט געדעקט. אבער ווי א הויז ס'איז דא מענטשן וואס דעקן זיך יא, דא מענטשן וואס דעקן זיך נישט, אבער ניין אונז וויל מיר יא מ'זאל קומען אונז איז א גוטע זאך. איים סארי אז איך גיי דיך איבערפרעגן וואס דיינע אנדערע וואס איז געווען דיינע קשיות וואס מוז ווי מ'זאגט אז וועסט מוזן איבערזאגן. ניין סאו דאס דו זאגסט אז ס'איז גוט אז מענטשן קומען דא מ'העלפט די עקאנעמי. נאכאמאל איך רעד דא איין מינוט איין מינוט דא דא אונז זעמיר אלע דריי פון די טובי העיר אונז זעמיר געווארן געווארן אריינגעוועלט איך האב געזאגט יעצט א זאך, זיי קענען דא דיסעגריען אדער עפראוון וואס איך האב געזאגט. איז דא איינער וואס האלט אז ס'איז נישט ריכטיג אזוי? אדער מער ארויסברענגען אויף די נושא? איך האב צוצולייגן איין זאך, און ס'איז דא א איד פון. פאר מען לייגט צו, פאר מען לייגט צו, איך וויל נאר זאגן מען קען עס ארויסנעמען, מען קען עס לאזן אזוי ווי ס'איז מיט די דיסקלעימער, מען קען עס ארויסנעמען, מען וויל עס מאכן מער אוטענטיק, אדער קען מען עס אינגאנצן ארויסנעמען. שיע, דו זאגסט האסט קיינמאל נישט געהאלטן אזוי, האסט מיך געזאגט אז דו ביסט זייער אקעגן דאס אז מענטשן, דו דארפסט עס נישט און שלעכט, ס'איז נישט גוט, כ'רעד א מעשה פון פיר פינף יאר צוריק, איך האב זיך דעמאלטס זייער שטארק געטענה'ט מיט דיך, אבער איים העפי יו קעים טו מיי סייד, אבער דו זאגסט האסט קיין אנונג איך וועל זאגן, איך וועל, איך וועל זאגן, ס'קען זיין אז איך האב געהאט א געוויסע צייט וואס איך האב געפילט אז ס'איז שוין דא צו סאך אינוועסטערס און איך וואלט נישט געוואלט ס'זאל קומען נאך, אבער ס'איז נישט אז איך האלט פון די קאנצעפט אז ס'איז נישט גוט. איך וויל אבער צולייגן וואס דו אויף די אנדערע זאך, מ'האט יא גערעדט וואס דו האסט געפרעגט פריער א זאך אז די מענטש קומט לאזט ער איבער עפעס און מ'פארדינט, דאס איז פון מיין עקספיריענס איז די אפעסיט, ווייסט ווי נישט ווי אונז האמיר נאכנישט אויפגעסעט אז מ'האט נישט קיין טורניקס ווי זיי הייסן די טיר ביי די ביי דארטן ביי ביי דארט ביי די מקווה און אטאמאטיש די עולם צאלט נישט קיין מקווה געלט געהעריג, די גראסערי היות אז מ'קען נישט אויסרעכענען וויפיל מ'דארף קויפן וויבאלד מ'ווייסט נישט אייביג וויפיל געסט קומט אן דארף מען אייביג האבן געקויפט אסאך מער ווייל מ'וויל נישט אז די מענטשן וואס וואוינען דא זאלן זיין אן קיין מילך אדער אן קיין ברויט אדער אן אנדערע זאכן, און די פאקט איז געוויס ווען איך גיי דורך נאמבערס, רבי יצחק וועט עס מיין איך מעיד זיין אז אין יעדע זאך וואס וואלט געדארפט זיין א אינקאם, די מענטשן וואס קומען זענען נאר א עקספענס און מיט שיינע גרויסע נאמבערס. למשל איך דיר געבן א דוגמא, ס'איז אז. כ'מיין ווי מ'זאגט יעדער איינער ווייסט יעדע יאר איז דא א גראסערי אדער יעדע צווייטע יאר איז דא א גראסערי וואס ס'מאכט זיך צו, פארוואס? ווייל מ'דארף האבן עקס אמאונט פון מענטשן וואס זאלן קויפן אין די גראסערי די גראסערי זאל זיך אויפהאלטן. ווי אזוי אין די וועלט האלט זיך אויס אזא גראסערי? יא מ'וואלט געקענט האבן ווען מ'האט נאר תושבים, מ'ווייסט פארדעם וואס די עולם באשטעלט, וואלט מען געקענט האבן אלע זאכן אין די גראסערי, איין מענטש וואס נעמט קער און מ'ברענגט ארדערס פאר יעדעם איינעם מיט אפאר זייטיגע זאכן. די פאקט אז אונז דארף מיר צולייגן צו די גראסערי, היינט שוין ווייניגער אבער ס'איז געווען צייט מ'האט צוגעלייגט פופציג זעכציג זיבעציג טויזענט דאלער א חודש לאסעס און לאסעס וואס מ'האט געהאט אין די ווי מ'זאגט אין נאר פון אויסהאלטן אויף דארטן די גראסערי איז געווען נאר וועגן די געסט. יעצט, איך וויל עס נאך אלץ ווייל איך האלט אז אז דאס בויט אויף, אז דאס ברענגט נאך מענטשן. אבער צו זאגן אז דאס ברענגט א אינקאם, איך ווייס נישט צו מ'זאל עס, ווי מ'זאגט, כ'קען לייגן די ליין אויף דעם. ס'איז זייער א גוטע זאך צו האבן די אינוועסטערס, אזוי ווי דו זאגסט, ס'ברענגט טאקע די אינקאם, אבער ס'דא א גרויסע קאפוויי און בורדען וואס איז וואס ס'קאסט סיי, לאמיר נישט רעדן פון די חלק פון די אינוועסטערס וויפיל שעות און נעכט אונז האבן געדארפט צו פארגיטיגען ווייל אינוועסטערס האבן אוועקגענומען א הויז פון א פון א תושב וואס האט ממש נישט קיין פרוטה צו די נשמה און ווער נעמט זיך אן פאר זיי אבער די חלק פון אזוי ווי ער זאגט אין די גראסערי ווען ס'איז א אינוועסטער וואס האט זיך גערעכנט מיט אנדערע מענטשן מאכט מען מיט אים א דיעל אז ווען דו גייסט האבן א בוקינג לאז וויסן 24 שעה פארדעם, א טאג פארדעם, צוויי טעג פארדעם, למשל אריזאנא קאושער רעזארטס איז א אוטאמעטיק סיסטעם יעדע מאל ס'איז דא א בוקינג ווייסט מען, וואס געשעהט איז די גראסערי ווייסט וויפיל צו באשטעלן, סאו ס'איז א ווין ווין סיטועשאן, ווייל אריזאנא קאושער רעזארטס וויל נישט אז מענטשן זאלן קומען, זיי זאגן ס'איז דא א גראסערי, די גאסט קומט און ער זעהט ס'איז נישט דא קיין מילך, סאו יעדער איינער פארדינט פון דעם, די גראסערי פארדינט פון דעם אז מ'קויפט נישט איבער, די געסט פארדינען פון דעם, די אינוועסטער וואס אוינט די הויז פארדינט פון דעם ווייל זיין גאסט גייט אהיים צופרידן. סאו סך הכל וואס ער ברענגט ארויס איז, ס'איז גוט די אינוועסטער, אבער ס'האט אויכעט א דאונסייד וואס אויב רעדט מען פון א אינוועסטער וואס רעכנט זיך פלעין מיט אנדערע יומען ביאינגס אויף די וועלט, איז עס די בעסטע זאך וואס קען זיין. אויב יענער פילט איך האב די געלט מעג איך נעמען עדווענטעדזש, איך מעג צוכאפן פון איינעם א הויז, דא הייבט זיך אן די גרויסע פראבלעם. און דארט איז די און פיל אזא מענטש שוועריקייטן. געווענליך רעכנט זיך אויך נישט מיט די גראסערי, ער גייט נישט מודיע זיין אז ס'איז דא א געסט, און ס'קומט אן א גאסט און און די ס'בלייבט נישט מענטשן איבער. רעכענען זיך נישט מיטן וועלן נעמען הייזער, נישט קיין חילוק טאמער ס'איז דא א תושב וואס ער וויל וועט עס, ער נעמען די קומט הויז נישט פאר רעדן צו טייערער, אונז. וואס א חילוק, ער האט קעש קען ער טון וואס ער וויל, און דא איז די פראבלעם. און דא און דאס איז די שוועריקייט פארוואס מען האט ווייל ווייל די מענטאליטי איז די אינוועסטערס וואס זענען וואוילע, ס'קען זיין אז ניינציג פראצענט אינוועסטערס זענען זייער וואוילע מענטשן, איך ווי מען זאגט אז איך אליינס האלט מיך פאר א זייער א וואוילע מענטש, אבער די פאקט איז אז ס'איז דא די די צען פראצענט מאכט נויז, זיי טוען וואס זיי ווילן, זיי גייען ארום און זיי און זיי קומען אונז טשעלענדזשען אה, פארוואס קען איך נישט דאס? פארוואס זאגסטו אז די פרייז איז נישט ווערט? פארוואס קומט יענער קודם? אה, אלעמאל זאגסטו מיך אפ, אלעמאל, אפילו מ'האט אים קיינמאל נישט אפגעזאגט, יא, אזוי גייט עס. סאו, דאס מאכט די שוועריקייט פארוואס אסאך מאל זאגט מען, איך האב נישט קיין כח צו א אינוועסטער, אבער ניין, ווען ס'איז אן אינוועסטער אזוי ווי אזוי ווי ער האט געזאגט רבי יצחק, אז ס'איז אן אינוועסטער וואס רעכנט זיך, ער איז א גע. ווי מ'זאגט מיט די המון עם, מיט די אכציג ניינציג פראצענט פון כלל ישראל, אדער מיט אדער מיט אכציג ניינציג פראצענט מענטשן פון קאסא גראנדע וואס ווילן אז די פלאץ זאל וואקסן, און זיי ווילן אז די פרייזן זאלן בלייבן נארמאל אז מ'זאל קענען קויפן פאר אונזערע קינדער אויך הייזער לעבן אונז, און זיי פארשטייען אז אונז וואוין מיר דא און אונז דיעל מיר מיט די אישוס דא, אזא אינוועסטער, פארקערט ס'איז א ס'איז זייער געשמאק, נאר ס'איז שווער צו די די קליינע פראצענט מאכט עס אסאך מאל שווער. משה אברהם. איך וואלט געזאגט אז מען זאל עס צוטיילן, איך ווייס נישט צוטיילן, אבער א מענטש וואס קומט דא אינוועסטן און דיין גאנצע אינטענשאן איז פיור נאר אינוועסטמענט, האט נישט מיט די פלאץ גארנישט, איין זאך ער קוקט א גאנצע צייט מיט א קוקער ווען גייט די פרייז ארויף, ווען גייט די פרייז ארויף, פון אזא מין מענטש געט גארנישט צו צו די פלאץ. ניין, איך וויל איך וויל אפשטעלן, ווייל דאס איז נישט די נושא דא, דאס וועט מען רעדן שפעטער אפשר, אבער וואס איך רעד יעצט איז, איינער קויפט דא א הויז, נישט צו ער קויפט דא א הויז ווייל ער וויל האבן א הויז צו קענען קומען דריי פיר חדשים אינמיטן די, דריי פיר חדשים איז אסאך, א וואך דא א וואך דארט, און די איבעריגע צייטן טוט ער עס פארדינגען, אדער ער וויל עס קויפן, עס זאל זיין, ווייסט, אפשר איין טאג וועט ער אויך אנקומען קיין קאסא גראנדע, דערווייל וויל ער עס פארדינגען פאר געסט, אדער וויל ער עס פארדינגען פאר א צווייטע, מען רעדט דא נאכנישט פון מענטשן אזוי ווי וואס טוען אין די אלע פלעצער ווי ווי עס מאכט זיך אמאל אז היימישע אידן קענען קויפן הייזער און ס'דא די מענטשן וואס מאכן זיכער אז מ'גייט קיינמאל נישט ארויס פון גלות אז ס'זאל אייביג זיין טייער, איבעראל ווי אידן קומען אן זאל זיין טייער, ווייל אידן זענען דאך טייער ווי גאלד, סאו, אבער איך רעד נישט פון דעם, סאו דאס איז די קוועשן. די זאך דארף זיכער זיין געבעלענסד, מינינג טו סעי דו קומסט אויף א פלאץ וואס לאמיר זאגן אויף א גרויסע נאמבער אז פופציג פערסענט פון די הייזער זענען געאונט ביי מענטשן וואס זיי וואוינען נישט דא, ס'נעמט אוועק פון די סטאביליטי פון די פלאץ. ס'איז אמת אז אינוועסטערס איז א גוטע זאך, ווייל אן אינוועסטער וואס קומט דא אויף וועקעישן ברענגט פעמילי, ברענגט וויזיטערס, סאו ס'איז דא טרעפיק, חוץ די עקאנעמי איז דא טרעפיק פון מענטשן. דא דאס זעה איך זייער אסאך, וואס אריזאנע קאושער ריזארט האט דאס אויכעט אהערגעשטעלט אז איבערן ווינטער איז דא א טרעפיק פון א שיינע שיינע פאר הונדערט מענטשן, יעדער וואס קומט האט א טאטע מאמע שוויגער איידעם שניר און מען ווערט געוואר, סאו ס'ברענגט אווערנעס, מיין ס'ברענגט ווי געזאגט אדווערטייזמענט פאר די פלאץ, אבער ס'איז א דאס איז זיכער אז עס דארף ווערן קאנטראלד ווייל אן אינוועסטער וואס וואוינט נישט דא אפילו ער קומט דא אהער פאר צוויי דריי מאל ער קומט אהער פאר דריי חדשים א יאר ס'איז אן אנדערע מענטעליטי. משה אברהם, דו זאגסט קאנטראלד, ווען מען הערט די ווארט קאנטראלד ווערט מען דערשראקן, סאו אויב איך מעג צולייגן די חלק, יא מען איז אלעמאל ביזי מיט מיט פארוואס די אידישע לעבן דארף קאסטן אזוי סאך, די מצות, די לולב, די אתרוג, די היט מיט די גאנצע זאך, ווי זענען די רבנים וואס נעמט מען נישט קער, מען נעמט זיך נישט אן אויף גאנץ כלל ישראל ווייל אפאר מענטשן ווילן מאכן ביזנעס פון דעם און מען קוקט זיי נישט, מען אודיט זיי נישט, מען מאכט נישט זיכער אז מען זאל נישט קויפן פון דא און מען זאל נישט קויפן פון דארט, יעדער איז ביזי זיך רעגן און שרייען. דא אין קאסא גראנדע האט מען עס גענומען פאר א מישן זיך אנצונעמען פאר די המון עם וואס האט נישט די געלט און זיי קענען נישט זיין מיט קעש ארויפשיסן אראפשיסן און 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 ווייסט די מענטשן וואס זאלן אנקומען דא רעדט ערשטע מען לאנגע נאכנישט פון דא רעדט מען נאך נו. מען רעדט נאכנישט פון יענע פארט. צו לויפן שוין צו דאס איז שנעל. לגבי יא אינוועסטערס אבער וואס העכערן פרייזן. די די שאלה איז איך וואלט עפעס געוואלט אנדערש. איך וואלט געוואלט אביסל סאמערייזן, ניין איך וואלט געוואלט אביסל סאמערייזן די שמועס דא ווייל איך האב זייער שטארק ליב משה אברהם'ס טעיק. ווייל איך בין געווען ממש אינוואלווד אין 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 מאנטיסעלא. איך געדענק, איך האב אליינס נישט געדענקט וואס איך האב דעמאלטס געהאלטן האסט מיר דערמאנט. איך געדענק איך האב דעמאלטס געשריגן, קודם, מען דארף לאזן מענטשן קומען. מען דארף לאזן מענטשן קומען. אזוי האסטו אינמיטן א ווינטער, א מענטש קומט פאר א שבת און ער רופט א שוואגער, אדער איינער ווייסט אז זיין שוואגער האט א הויז, קומט ער שוין, אדער פאר דארט איז נישטא אזוי ווייט פארדינגען ווייל כדאי אין די זומער ווייל ס'איז נישטא אזא, אפשר היינט שוין אביסל מער, אבער אין די ווינטער קען מען עס נישט פארדינגען פאר קיינעם כמעט. סאו דאס איז געווען די די זאך אז מענטשן זאלן עס זעהן, מענטשן קומען, אה וואו, אינמיטן די יאר, ס'דא א מנין, ס'דא א מקווה, ס'דא זאכן, אקעי, ס'לעבט. סאו דאס איז געווען איין פארט, אבער פון די אנדערע זייט, איך געדענק אז פון די אנדערע זייט האב איך געזאגט, מענטשן וואס קומען דא פאר וועקעישן זענען. אז ס'איז א אנדערע סארט יומען, ס'איז א אנדערע סארט מענטש, ער האט נישט קיין פראבלעם צו מאכן נויז, ער האט נישט קיין פראבלעם צו מאכן שמוץ, ער קוקט נישט אויף די אויף די זאך בכלל, דארט רעדט מען פון לאמיר זאגן איינער פון וויליאמסבורג קומט יא, ער קוקט אן די מענטשן ווי סוב יומענס וואס זענען דא, אה דאס זענען די מענטשעלעך וואס וואוינען דא, ס'איז פשוט מיך אויפצוהאלטן אז איך זאל האבן א מקווה מיט א מנין, יא דאס איז די סוב יומענס דא, איך קום דא פשוט אקעי, די סאב יומענס האבן מיך צוגעשטעלט א מקווה, די סאב יומענס האבן מיך צוגעשטעלט יעצט א קאווע, די סאב יומענס האבן מיך צוגעשטעלט מנין, אקעי, יא, ס'איז ניין סאב יומענס, כ'מיין ס'איז צען סאב יומענס, איך האב א איך האב א מנין. דאס איז אביסל א זאך וואס איז געשען, סאו מ'דארף עס אביסל קאנטראלן אז ס'זאל זיין א געוויסע פערסענט, דאס הייסט אז לאמיר זאגן אז מ'מאכט אז נאו פראבלעם, דו ווילסט קומען אינוועסטן, נאו פראבלעם. אבער לאז עטליעסט אז ס'זאל זיין פאר יעדע צוויי מענטשן וואס וואס קומען דא וואוינען, איין מענטש וואס מאכט א וועקעישן האום. אזוי ווערן זיי ארויסגעבעלענסט, ס'איז נישט אז די גאנצע זאך איז איז נאר זיי, די זעלבע זאך איז וועגן סעקשן עיט, דאס איז דענק נישט נוגע, אבער די סעקשן עיט מענטשן זיי קומען אן און זיי די גאנצע זאך, זיי קומען אריין אין קלאס אינמיטן אינמיטן שבט און זיי גייען ארויס אינמיטן שבט די נעקסטע יאר ווייל די יאר האט זיך געענדיגט. ס'איז נישט גוט פאר קיינעם. פון איין זייט, סעקשן עיט ברענגט א גרויסע אינפלאקס, ס'ברענגט מענטשן, ס'ברענגט זאכן, סאו די זאכן דארפן זיין קאנטראלד, דאס האב איך געזען, און יא, אזוי האב איך, אזוי, כ'מיין אז ס'איז זייער א גוטע טעיק דאס, אז די זאך דארף זיין אביסל קאנטראלד. אויף די פוינט וואס. פאר מ'גייט ווייטער, יא. ווי מ'זאגט אויף די פוינט וואס איר וואס איר וואס איר וואס איר וואס וואס אונז האבן דא מורא געהאט אויף די ווארט קאנטראלד, גראדע איך האלט יא אז די ווארט קאנטראלד איז ריכטיג אזוי ווי דו האסט עס יעצט ווי מ'זאגט מסביר געווען, אבער די קאנטראלד איז נישט אזוי געפערליך, יעצט האבן מיר פשוט די תקנות ווי אזוי א מענטש זאל זיך איינשרייבן צו קויפן א הויז, און ס'איז דא א פלעינע סימפל פראסעס וואס יא ווען מ'זאגט ס'איז דא א תקנה וואס מ'האט געמאכט ווי אזוי א מענטש זאל קויפן א הויז און ווער ס'איז קודם, אזוי ווי מיט יעדע זאך, ווען איינער האט געוואלט האבן א זאך וואס איז נאר דא איינס, איז דא אלעמאל פירסט קאם פירסט סערוו, איינער וואס ווי מ'זאגט אז ס'איז דא א הלכה יא פאר דינא דינא ווי מ'זאגט אז טאמער א שכן ווי מ'זאגט פארקויפט די הויז איז דא א הלכה אז די שכן אויב ס'איז א איד אויב ס'איז נישט קיין חבר, ס'איז דא ס'איז דא הלכות אין דעם, סאו די שטאט האט עס אן אינטערעסע אז מענטשן זאלן קומען וואוינען. אוודאי, קודם קומט איינער וואס וויל קומען וואוינען און ער וויל די זעלבע הויז, האט ער א דין קדימה. טאמער ס'איז איינער וואס די מוסד דארף האבן א מלמד צו א טיטשער, און מ'איז שארט און מ'דארף האבן, האט ער א דין קדימה פון די אנדערע תושב. ס'איז פשוט קאמאן סענס וואס ס'מיינט קאנטראלד. ס'איז א פלעינע, די ווארט איז א תקנה. תקנה מיינט אז ס'איז א תיקון העיר. אזוי שטעלט מען אהער א זאך ריכטיג. אקעי, איך וויל נישט, איך וויל, איך וויל אריינגיין אין א דיסקאשען וועגן קאנטראל, ווייל איך זעה ענק האבן פאוביעס דערוועגן. איך וויל נאר פארדעם סאמערייזן אביסל פריער וועגן די זאך, א זאך וואס איך האב זייער שטארק געהאלטן, אין מאנטיסעלא איז עס געווען א טאטאלע דורכפאל, איך ווייס, איך וועל זאגן פארוואס ס'איז געווען א דורכפאל, איך ווייס נישט צו ביי ענק האט עס געארבעט, צו ענק האבן אפילו געטרייט דאס, דאס איז דאס איז געווען מיין וויזשען. מיין וויזשען איז געווען, דו ווילסט קויפן א הויז, נאו פראבלעם. קענסט קויפן דא, קענסט פארדינגען, קענסט מאכן געלט. דעמאלטס האט מען געקענט מאכן א טאן פון געלט, ווייל א הויז האט לאמיר זאגן געקאסט הונדערט צוואַנציק טויזנט דאלער. פיקסט עס אויף, הונדערט אַכציק קאסט עס. האסט געקענט פארדינגען אין די זומער אליינס, האסט געקענט פארדינגען פאר צוועלף הונדערט דאלער א וויקענד. האסט געקענט פארדינגען, און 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 נאכדעם, מען האט שוין געקענט פארדינגען פון פון מעי. סאו מעי, דזשון, דזשוליי און אוגוסט האסטו געקענט בעטן וויפיל געלט דו ווילסט, און און אין סעפטעמבער האט מען עס אויך געקענט פארדינגען, מען האט עס געקענט פארדינגען פאר שבועות, מען האט עס געקענט פארדינגען פאר סוכות, ס'איז געווען פלאץ ווי צו מאכן געלט, בכלל מען האט עס געקענט פארדינגען פאר מענטשן וואס זוכן צו דינגען א דירה, דאס איז אויך געווען, ס'האט געקאווערט די מארגעדזש נאך פאר דו האסט אנגעפאנגען, ס'איז געווען א עכטע גוטע אינוועסטמענט פאר מענטשן וואס האבן עס געטון, כ'רעד אין אינוועסטמענט ווייז איז עס געווען גוט. ביליגע ביליגע הייזער, ס'איז נישט געווען קיין סאך פראבלעמען, ס'איז געווען זייער געשמאק. האב איך געטענה'ט, דו האסט דא א הויז, דו וואוינסט דא, זייער גוט. דו האסט דא א הויז, דו וואוינסט נישט דא, טשיפ אריין אין אונזער עקאנעמי. ווי אזוי? דאס הייסט פארוואס האסטו דא א הויז? ווייל איך שוויץ פאר דיין מקווה, ווייל איך שוויץ זאל זיין טרענספארטעישן, כ'מיין דעמאלטס האט מען גערעדט פון טרענספארטעישן, די עולם האט געשיקט קיין גיבערס, מ'האט געדארפט צושטעלן באסעס, איך שוויץ פאר דיך. טשיפ אריין אין דעם. סאו איך האב דעמאלטס געזאגט אפשר, איך ווייס וואס, מ'האט גערעדט פון 200 דאלער א חודש, מ'האט גערעדט פון, גערעדט פארשידענע געדאנקען. ס'האט זיך בכלל נישט אויסגעארבעט. ס'איז געווען איינער וואס האט געהאט אסאך הייזער, און די כלל גייט אז ווען יעדער איינער געט, איז די עושר געט, ווייסט מען, ער געט גארנישט. אזוי האט זיך עס אויסגעשטעלט אז די מענטשן וואס האבן געהאט אסאך הייזער האבן נישט געהאלטן דערביי, סאו ס'איז נישט געווען פאר וועם. בקיצור זיי קען מען נישט שווינגען ווייל זיי זענען עשירים, בקיצור זיי ווייסן ווי אזוי צו מאניפולעיטן די מארקעט, די דיסקאשען אייביג, ס'איז נישט געווארן, און כ'האלט כ'האלט ס'וואלט געווען א זייער א פעיר, ס'איז א בחינה פון א טעקס, דו צאלסט פאר די מענטשן וואס וואוינען דארט, און איך וואוין דא א גאנץ יאר, איך איך שטעל צו מנין פאר דיינע געסט, איך שטעל צו מנין פאר דיינע סעקשאן עיט מענטשן וואס קויפן, און אזוי ווייטער, סאו דאס וואלט געווען, איך מיין אז ס'וואלט געווען א גוטע זאך, איך בין נייגעריג צו מ'האט עס אמאל דיסקאסט, צו מ'טוט עס, צו מ'בעט עס. בעיסיקלי אזוי ווי דו זאגסט איז, און אונז האבן עס אויסגערעדט פריער, ס'קאסט טאקע עקשועל פאר יעדע מענטש קאסט עס טאקע מער, מענטשן קומען אריין, די געסט קומען נוצן די זאכן, יעצט יא אונז האמיר אין די תקנות איינער וואס קומט נישט וואוינען און ער קויפט א הויז פאר אן אינוועסטמענט, בעט מען ס'זאל, איז אין די תקנות איז טאקע אז ער דארף געבן די בעיסיקלי אזוי ווי האלב פון זיין מעשר פון די הויז, האלב פון די ווי מ'זאגט א פיפטל פון די אינקאם גייט אראפ בעיסיקלי אזוי ווי ס'איז דא די מענעדזשערס. א פיפטל פון די אינקאם איז א חומש. לאמיר זאגן אנדערש, לאמיר זאגן אזוי. מיינסט 5%? פינף, יא יא, פינף, פינף ווי מ'זאגט פראצענט, יא. איז בעיסיקלי געווענטליך די עירביענבי מענעדזשערס יא נעמען 15 ביז 25%. סאו אונז זאגן מיר קוק הער, געב אונז 5% פאר די סערוויסעס וואס אונז געבן דיך. יעצט ווי אזוי קען מען אונז עס יא ענפארסן אז דו זאגסט אז אין מאנטיסעלא ארבעט זיך עס נישט אויס, ווייל ווי נישט ווי, אין מאנטיסעלא איז דא נאך שולן, נאך גראסעריס, נאך מקוואות, ס'איז דא נאך זאכן, אפילו אין די ווינטער איז נישט דא געהעריג געווען אין אנהייב, אבער דא איז די פאקט איז אז ס'איז דא איין גראסערי, ס'איז דא איין ס'איז דא איין ווי מ'זאגט איין בעיס פון שולן, ס'איז דא איין מקווה, ס'איז דא ווי מ'זאגט וואס די מוסדות איז דאס איז עס, איז אטאמאטיש די אז אונז קען מען זאגן פאר די מענטש אויב דו געסט נישט איז אונז קען ווי מ'זאגט איך מיין איך מיין בעסיקלי פארוואס קומסטו מיך נוצן און נישט באצאלן וואס ס'קאסט אונז פאר דיך און די באצאלונג איז אפילו נישט צו דעקן וואס ס'קאסט אונז עכט אונז גיימיר ארויס מיט א לאס נאך אלעס סאו יא אונז טוה מיר עס אונז האמיר עס יא גערעדט און ס'איז אין די תקנה פאר איינער וואס איז עס אן אינוועסטער איז דאס אין די תקנה. סאו מ'געט א חלק פון די פון די פראפיט אבער אויב אויב לאמיר זאגן ער פארדינגט עס נישט אויב לאמיר זאגן ער האט א הויז אויב ער פארדינגט עס נישט דארף ער נישט געבן איך מיין ער געט נאר טאמער ער טאמער א מענטש קומט פאר זיך אזא מענטש וואס קומט געווענטליך און ער האלט די הויז נאר פאר זיך די מענטש געווענטליך נוצט נישט אזוי סאך און ווען ער איז דא פילט ער מער פאר עס ווייל ער האלט עס פאר זיך צו נישט זאגט און און טאמער איינער נישט אקעי וואס זאל איך טון איך מיין. די טייפ מענטשן וואס נעמען עס פאר זיך שטיצן דא און האבן ליב די פלאץ די מענטשן וואס טוען עס פאר אינוועסטמענט מען קען זען ס'איז א פעטערן וועלכע מין מענטש. דאס וואס איך האב געזאגט דאס איז אן אנדערע מענטעליטי מענטש. אקעי לאמיר רעדן וועגן די זאך פון קאנטראל ווייל איך זעה ענק האבן פאוביעס דערפון און לאמיר קודם זאגן אזוי ס'איז נישטא קיין איין מענטש אויף קול מבשר וואס איז אזוי אויסגעשפראכן פאר אינדיווידזשועל פרידאם אזוי ווי לעיזער קרויס. איך וועל עס נאכזאגן, איך וועל רעדן פון פון קאנטראל מיך נישט, הייס מיך נישט ווי אזוי חתונה צו מאכן, הייס מיך נישט ווי אזוי בר מצוה צו מאכן, קריך אראפ פון מיינע געהירן, זאג מיך נישט וועלכע קאוט צו גיין און וועלכע שיך צו גיין, איך וועל טון וואס איך וויל, און אז ס'שמעקט דיך נישט קענסטו גיין ווי דו ווילסט, איך האב, איך בין דאן מיט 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 קאנטראל. האועווער, צו זאגן אז א פלאץ זאל געפירט ווערן אן קיין קאנטראל, העט אויסזען אזוי ווי ערב, א געמיש פון ווילדע חיות, ס'מוז זיין קאנטראל, ס'נישט דא אזא זאך אן א קאנטראל, יעדע, ס'נישט דא אזא זאך א זאך זאל מצליח זיין אויב ס'נישט דא קיין לידערשיפ, ס'מוז זיין, ווען ס'קומט צו די זאכן, ס'נישט דא אזא זאך, ס'זעט אנדערש ווערט עס א קיבוץ, ס'ווערט א שרעק. ס'מוז זיין א געהעריגע לידערשיפ, טובי העיר, ועד העיר, ווי אזוי מ'רופט עס. יא אוודאי זאל עס ווערן זאל עס ווערן אריינגעוואוט אויב ס'איז בכלל מעגליך ווייל אסאך מאל ס'דא פופציג איינוואוינער מ'קען נישט מאכן קיין וואוטס יעצט ווייל אויב ס'גייט זיין וואוטס גייט עס נאר מאכן מער מחלוקת סאו יעצט מאכט מען אזוי ווי מ'טרייט צו נעמען אזוי ווי ס'זאל זיין פעיר לאמיר זאגן ס'דא כ'זאג נישט לגבי אריזאנע כ'זאג סתם אזוי אבער עווענטשעלי ס'מוז זיין ס'מוז זיין א לידערשיפ און מ'דארף זיך נישט שעמען דערמיט, דאס דארף זיין די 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 פארפראנט פון די זאך, און טאקע נאר לידערשיפ קען קעיר נעמען פון אזעלכע זאכן, נאר אויב ס'דא א שטארקע פירער קען זיין א זאך, ס'דא די מעשה מיט אליהו הנביא וואס ער איז אנגעקומען צו א פלאץ, אין איין פלאץ וואס מ'האט אים אויפגענומען שיין האט ער געזאגט ס'זאל זיין איין פירער, אין א צווייטע פלאץ האט ער געזאגט ס'זאל זיין יעדער איינער זאל דא ווערן א פירער. כ'ווייס נישט ר' יהושע בן לוי וואס איז מיטגעגאנגען מיט אים, ער קען עס נישט פארשטיין, האט ער געזאגט, אויב יעדער איינער איז א פירער וועט דא זיין אזויפיל מחלוקת אז מ'וועט אפילו נישט וויסן ווי אזוי מ'הייסט. אז ס'דא איין פירער, א גוטער פירער, און ער דארף זיך נישט דערשרעקן פון קיינעם, דאס איז א דאס איז א פלאץ ווי אזא זאך ווערט געפירט. סאו, איך האלט נישט אז ס'דא זיך צו צו מ'דארף זיך שעמען פון איינעם, א פלאץ מוז האבן לידערשיפ, און איך קען עס זאגן פון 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 עקספיריענס, פון מיטהאלטן אנדערע פלעצער, מיטהאלטן אנדערע זאכן, און א פלאץ אן לידערשיפ איז נישט קיין פלאץ בכלל, סאו כ'האף אז ענק שעמען זיך נישט דערמיט, און אויב זענען, אויב ענק זענען, לויט ווי איך פארשטיי, די דריי אריינגעוועלטע טובי העיר, איז עס זעט צו טון ענקער דזשאב, און ענקער דזשאב איז צו ליעדן, און יא, אפשר דארף מאכן עקספירעישן דעיט, אפשר דארף מאכן וואוטס יעדע צוויי יאר, אפשר יעדע פיר יאר, איך ווייס נישט, אבער טוטס עס ווי מען דארף עס טון, און און מאכט זיכער אז ס'ווערט געטון א גוטע דזשאב. לאמיר יעצט גיין צו די נעקסטע, די נעקסטע, די נעקסטע זאך, די נעקסטע טאפיק, וואס איז טאקע אסאך א שווערערע טאפיק. קאסאנער רבי דעסיידעד ער מופט קיין לינדען, דאס איז געווען אין ניינטין. אין טו טאוזענט און ניינטין, טו טאוזענט עיטין, תשע"ח, מאכט נאר יענער מוף קיין לינדען, ס'האט זיך אנגעהויבן, מ'האט אנגעהויבן צו קויפן הייזער, ס'האט געקאסט דריי פופציג, פיר, געוואנדן וועלכע הייזער, ס'קאסט היינט הייזער מיט אפאר הונדערט טויזענט דאלער מער, סאו א אינגערמאן טראכט היינט, ער ווייסט נישט קיין סאך, ער טראכט אקעי, איך גיי שוין נישט קויפן, קענען קויפן קיין הויז אין בארא פארק, ווי קען איך קויפן? אה, לינדען. ער קומט אן קיין לינדען און ער זעט אז אונטער זיבן אכט הונדערט טויזענט דאלער האט ער גארנישט. וואס איז געשען? ס'איז געשען אז מענטשן קויפן, מענטשן קויפן אומ'אחריות'דיג, מען פושט ארויף די פרייז. דאס איז א משל פון א פלאץ וואס איז וואס איז ווי מ'זאגט א שטאט פאר זיך. קוק וואס ס'טוט זיך אין די געגנטער אין מאנסי. פאר דריי יאר צוריק האסטו געקענט קויפן אין ניו סיטי א הויז פאר פאר זעקס פופציג, פאר פינף יאר צוריק האסטו געקענט קויפן די זעלבע הויז פאר פיר פופציג, היינט קאסט עס ניין הונדערט טויזענט דאלער, ס'קאסט נאר ניין הונדערט טויזענט דאלער ווייל ס'איז דא טייער, די מארגעדזש רעיטס זענען אזוי טייער, זאל די מארגעדזש רעיטס אראפקומען, יענער טאג גייט ארויף די פרייז צו איבער א מיליאן דאלער, דאס איז שוין אין די געגענטער ארום מאנסי, די מענטשן סאפערן. ווייל זיי דארפן נאך אלץ אנקומען צו, פאר יעדע זאך וואס זיי דארפן דארפן זיי צאלן א קאר סערוויס פון צוואנציג דאלער, זיי פארפאסן די באס צו צו חדר אדער סקול דארף מען צאלן א טעקסי, פאר אלעס דארף מען אריינקומען, מען קען נישט צו וואקן שבת אין ערגעץ, ניין זיי זענען דארט, אבער זיי צאלן נאך אלץ ניין הונדערט טויזנט דאלער פאר א הויז, אכט פופציג פאר פאר ס'איז נישט עפעס אזא קנאקעדיגע הויז, צו אכט הונדערט. מ'רעדט דא נישט פון קיין הייפאטעטיקל זאך, מ'רעדט דא א זאך וואס געשענט. ווי ס'קומט אן איינער און ער וויל קויפן א און ער זאגט אקעי לאמיר דא אנהייבן צו קויפן הייזער, ביז ביז א פאר וואכן קומען אן אינוועסטערס, און דאס איז וואס ס'געשענט אין ניו סיטי, יעדע הויז וואס קומט ארויף אויף די מארקעט קויפט איינער, לייגט דארט אריין זיבעצן משפחות פון ספאנישע, איך בין ארום געגאנגען דארט, איינער געקויפט א הויז דארט אין ניו סיטי, און און ער געוואוינט דארט פאר צוויי יאר, איין טאג זעהט ער א עס קומט ארויף א זיין הויז אקעגן איבער איז ארויף געקומען פאר סעיל, פיין, ער האט שנעל געזוכט א איד זאל עס קויפן, ווייסט מען האט געוואלט שנעל א איד זאל עס קויפן, און דערווייל איז אנגעקומען א אינוועסטער, און די אינוועסטער האט געאפערט מער געלט, און דער בראוקער ער האט שוין פארקויפט זעקס הייזער פאר די אינוועסטער, יא גייט ער זיך דא משוגע מאכן מיט איינער וואס דאס, און די מארגעדזש גייט נישט דורך גיין, עס דארפן דאס, די אינוועסטער איז א סטעדי קאסטומער, און דער broker האט שוין אויפגעהערט אויפצוהייבן phone calls אפילו פון די אינגערמאן, איין טאג זעהט ער אז עס קומט א שבת, און ער זעהט ווי שבת מופן אריין אפאר אפאר ספאנישע, ער האט שוין געמיינט דאס איז squatters, יא, ווייסט וואס squatters מיינט? אז עס זעצן זיך אריין מענטשן וואס האבן נישט קיין lease גארנישט, קענסט זיי נישט ארויסרוקן, פיין, זיי האבן געטראכט wow א נס, כ'האב מיטגעהאלטן די מעשה, מ'וועט קענען גלייך ארויסשיקן מוצאי שבת, מוצאי שבת רופט ער די broker און פרעגט נו וועמענס הויז איז עס ווייל squatters זענען אריינגעקומען, גייט דורך צען מינוט די broker רופט אים צוריק ס'נישט קיין squatters ס'איז די נייע די נייע owner האט אריינגעברענגט דא אפאר משפחות פון ספאנישע און finished, יענער האט זיך אויפגעהויבן און געמופט, ער האט געזאגט ער קען נישט, איך קען מענטשן וואס האבן גענומען אלעס וואס זיי האבן, אלע באקוועמליכקייטן, זיין גאנצע פארמעגן עס אריינגעלייגט אין ניו סיטי, זיי האבן שוין אוועקגעמופט, פארוואס? וועגן שלעכטע מענטשן זענען געקומען און געקויפט הייזער דארט, אריינגעפאקט די גרועים שבאומות, אריינגעפאקט זאכן וואס מען נעמט advantage פון די היימישע עולם אז מען קען נישט מסר'ן, יא, ווען נישט וואלט מען געקענט זאגן, מען קען גיין צו די town און זאגן, איך ווייס וואס איז דא דארט, מען פאקט דארט אריין צען משפחות אין א הויז, מען קען גארנישט טון. so דאס איז וואס מען טוט אין קאסא גראנדע, איך ווייס נישט ווי ס'איז דא די issue, איך ווייס נישט ווי ס'איז דא מענטשן וואס קומען, איך ווייס אז ווי מען וויל נאר קומען אן investors, איך ווייס עס פון ווי מען טראכט נאר אפשר, מען טראכט נאר צו ס'איז צו ס'איז צו ס'איז אין טעמפא פלארידע, יעצט קען זיין זיי embrace ן עס, איך זאג נאר די idea, צו ס'איז אין אוקישאבי ווי מען האט נאר ארויסגעלייגט א פלאן און שוין האב איך שוין געטראפן מענטשן דארט וואס זוכן ווי איז די property ווייל זיי ווילן קויפן א property לעבן דעם. Unbelievable! אזוי גייט עס. און ס'איז נישט נאר אין פלארידע, ס'איז נישט נאר דא, ס'איז אין ניו דזשערסי, איינער גערעדט פון א, ס'איז unbelievable. יעדער איינער וויל זיין דער וואס ס'קויפט די next, דער וואס גייט זיין די נעקסטע מאנסי. איך קען זאגן אזוי, די אלע וואס האבן invested אסאך אין מאנסי, כמעט קיינער האט נישט געמאכט קיין געלט. ווייל מ'האט אזוי לאנג געדארפט ווארטן, איך קען א איד וואס האט invested אין מאנסי, געקויפט אסאך properties, מ'נישט דארף צו invest ן אסאך געלט, ער געקויפט properties און properties, לאמיר זאגן די גאנצע זאך האט אים געקאסט 100,000 דאלער, מ'רעדט פון צענדליגע צענדליגע properties, און יעדער האט געלאכט פון אים, און ער האט געזאגט ניין, עסט נאך זען, עסט נאך זען, ס'גייט דאס, תשנ"ה האט ער decided א גוטן טאג, ס'האט נישט קיין פשט, ער האט אלעס פארקויפט, ער זאל עס האלטן נאך פינף יאר, וואלט ער געווען היינט געהאט גענוג געלט פאר אים מיט זיינע קינדער מיט זיינע קינדס קינדער עד סוף כל הדורות, בקיצור ער האט פארקויפט שטחים מיט שטחים, ווייל ער האט שוין אליינס געזען okay דאס געשעט נישט גארנישט, so עס מיינט נישט אז דווקא ווייל ווייל מען זעט עפעס, יעצט איך וויל וויסן די status פון פון אריזאנע ווי ס'גייט, איך פארשטיי איך האב שוין אמאל געזען א צעטל וואס איז ארויסגעקומען, איך ווייס נישט צו ס'איז געווען א א אפיציעלע ווארענונג אויף איינעם אדער עס איז געווען א בריוו אקעגן איינעם, איך ווייס נישט, עפעס האב איך געזען איז געווען friction דא מיט investors, איך ווייס נישט קיין סאך, איך האב נישט גערעדט מיט דיך פארדעם, so איך ווייס נישט קיין סאך, איך בין נייגעריג צו הערן וואס טוט זיך מיט די point of view. איך ווייס נישט ווער ס'זאל נעמען די mic, יא. וואס טוט זיך מיט די point of view פון, נאכאמאל, ס'איז באמת אריין די די צייט וואס וואס די עולם האט אונז אריינגעוועלט צו זיין די טבעי העיר איז געווען די פראבלעם און די handle אויף עס איז געווען זייער לויז און פאר דעם איז געווען וואס די גאנצע עולם האט זיך צוזאמגענומען צוזאמען און מען האט געמאכט די votes אפילו מיט מענטשן וואס זענען נישט דא געווען פונקט און מען האט געהאט live hookup אויפן טעלעפאן און מען האט טאקע discussed די פראבלעם ווייל דא אין קאסא גראנדע איז די די ס'איז געווען אויכעט ס'איז געווען די פרייזן זענען געווען פאר א הויז צווישן איך מיין אונטער 200,000 דאלער ביז 300,000 דאלער איז געווען א פאלאץ, מען רעדט פון א הויז עכט ווי מען זאגט א ריזיגע מיט א pool א luxury הויז פאר אונטער ווי מען זאגט אז ס'איז געווען פאר 300 צו אונטער 300,000 דאלער. מיט די צייט וואס די עולם איז אנגעקומען און ס'איז געקומען טאקע ווי דו האסט עס ווי דו האסט עס ווי דו האסט שוין געזאגט פריער. ניין ס'איז אויך קאוויד, ס'איז געווען קאוויד אינצווישן so דארף געבן די factor אויך. איך רעד אבער נאכדעם, ס'איז שוין געווען נאכדעם, אין קאסא גראנדע איז געווען די מעלה פון קאסא גראנדע איז אז ס'איז דא זייער אסאך land און מ'בויט און מ'בויט און מ'בויט וואס דאס האלט די פרייזן ביליג, איז די פאקט איז געווען אז ס'איז ארויפגעגאנגען די פרייזן סאך נאך קאוויד איז ארויפגעגאנגען, ס'איז געווען עפעס אן investor האט געקויפט א הויז וואס איז געווען ווערט שוין דעמאלטס שוין טייערער פאר 380 און האט געצאלט פאר דעם 480. פארוואס? ווייל אזא הויז, ער האט פונקט ליב די מין סטייל און ער ס'איז נישט געווען אויפן מארקעט, ער געגאנגען קלאפן און די גוי האט עס נאר געוואלט פארקויפן פאר די פרייז. איז דעמאלטס איז די עולם וואס איך מיין די עולם איז געווען אנגעווייטאגט און די עולם האט זיך צוזאמגענומען און מען האט אריינגעוועלט די טובי העיר וואס זאלן שטיין די עיקר זאך שטיין אויף די מאכן תקנות פאר די זאך. יא יעדער איינער וואס האט דא געוואוינט האט געהאלטן און האט געוואלט אז מען זאל דאס נעמען אין די הענט. סאו יעצט אונז האמיר עס טאקע מצליח געווען מיט די אייבערשטנ'ס הילף אראפצוברענגען און פרייזן זענען צוריקגעפאלן זייער נאנט צו ווי ס'האט געהאלטן דעמאלטס. ס'איז דא יעצט הייזער וואס זיצן אויף די מארקעט יעצט א מינוט אויף צוריק. די הויעכע פרייזן איז געווען אז ס'איז שוין געווען שפעטער איז שוין געווען פרייזן פון הייזער נאנט צו פינף הונדערט טויזנט דאלער אבער נאר ביי אונזער געגנט ווי די אידן וואוינען. די אנדערע חלק פון די שטאט איז אלל אוו א סאדען קאוויד האט נישט עפעקט, גארנישט האט נישט עפעקט און די פרייזן זענען געבליבן ביליג. איז דא האט מען יא צוריק מצליח געווען אראפצוברענגען די פרייז צו זיין די זעלבע ווי די גאנצע שטאט, און פרייזן זענען צוריק, ס'איז דא קליינע הייזער אפילו אונטער צוויי פאר אונטער דריי הונדערט טויזענט דאלער פאר טו פאר טו סעווענטי טו עיטי טו ניינטי, און טייערע גרויסע הייזער ריזיגע, טאקע נישט פאר אונטער 300 אבער ס'איז דא מען קען האבן ריזיגע הייזער פאר אונטער 400 טויזענט דאלער די זעלבע מין וואס ס'איז געווען דעמאלטס פאר אונטער 300 סאו מ'האט עס אראפגעברענגט מיט אסאך און. דעסקרייב א גרויסע הויז, א ריזיגע הויז. ס'איז שווער צו דעסקרייבן ווייל ווען איך גיי זאגן סקווער פוטעדזש, די סקווער פוטעדזש איז דא אנדערש ווי דארט, די סקווער פוטעדזש איז אנדערש ווי די עולם קען עס און קען עס דארטן אין ניו יארק, מ'רעכנט נישט אריין די קלאזעטס מיט די ווענט מיט די אופען ספעיס מיט די גאראדזשעס, סאו איך רעד. דו זאג וויפיל סקווער פוט, איך וועל עס געבן א אקעי ווען איך רעד יעצט פון א טערטי טו טערטי פאר הונדערט סקווער פיס הויז, פלאס א דריי קאר גאראדזש, פלאס די הויעכע דאך מיט די לאפטס מיט אלע גוטע זאכן, אזא הויז קען מען האבן פאר טרי עיטי? פאר פיר הונדערט טויזענט דאלער? פאר טרי עיטי. טאקע אזוי? יא. Wow. כ'דארף אפילו גארנישט מסביר זיין, ווייל אפילו אן די הסברים איז עס אויך א wow. און חוץ פון דעם, נאך א פוינט. טערטי טרי הונדרעט אדער טווענטי טרי הונדרעט? טערטי טרי, איך מיין טערטי טו צו טערטי פאר הונדרעט, ווי מ'זאגט סקווער פיס, יא. Wow. כ'מוז זאגן, איך וויל זאגן, כ'האב הנאה אז ס'זענען אסאך מענטשן וואס טוען די זאכן, די אלע זאכן זענען סקריפטעד, יא, מ'מאכט אפ פון פארדעם וואס מ'גייט רעדן, איך האב נישט ליב די זאכן, איך האב ליב, איך בין ממש ספיטשלעס און איך מאך נישט, דאס איז באמת א צודרייטע פרייז, אקעי, גיי ווייטער, אקעי, איך בין ממש, כ'האב נישט געטראכט אז מ'רעדט פון די נומבערס. און נאכאמאל אז דאס איז חוץ וואס טעקס איז אויך אויף אזא הויז אין די רעינדזש פון 2000 דאלער א יאר. אבער די פוינט איז אויך א מענטש דארף אראפלייגן קוים אפאר דאלער דא, אונטער 500 טויזנט דאלער א הויז קען מען אראפלייגן נאר 3%, און ס'דא געוויסע פראגרעמס צו העלפן אפילו, אבער לאמיר זאגן איינער לייגט שוין אראפ, איך מיין אז ער לייגט שוין אראפ 3% קלאוזינג פאר א מארטגעדזש, טאמער איינער דארף א מארטגעדזש אין מאנסי לייגט מען אראפ די געלט פאר א דאון פעימענט, טאמער איינער וויל שוין יא נעמען א מארטגעדזש ער דארף אראפלייגן פאר די קלאוזינג מיט אלעס צוזאמען מיט די מיט די קלאוזינג קאסט מיט די דאון פעימענט, רוב מענטשן קלאוזן נאך פאר אונטער צוואנציג טויזנט דאלער אזא הויז. אונטער צוואנציג טויזנט דאלער קעש. סאו דאס איז נאר די בענעפיט ביז די פרייז ריטשט פינף הונדערט טויזנט דאלער. סאו טאמער גייען מיר יעצט אריבערגיין פינף הונדערט דארף איך שוין אראפלייגן דארטן צוואנציג פראצענט. סאו ס'איז מורא'דיג וויכטיג דאס צו האלטן אז מענטשן זאלן קענען קויפן א הויז, צו קענען עפארדן, א מענטש וואס האט נישט קיין געלט, יעדע מענטש קען גיין בארגן און שאפן, אדער האט ער, ער קען ער קען זיך אפשפארן די מינימום פון צוואנציג טויזנט דאלער. סאו יא, מען האט עס געהאלטן און די טבע דאס הייסט, יא. האסט פריער געזאגט וואס אונז האבן וואס אונז האבן אזוי מורא מיט די קאנטראל ארויף, אונז האבן דא פאוביעס, דאס איז די פאוביע, דו ביסט זייער נתפעל פון די פרייז, און מארגן קומט איינער וואס איז א סעלפיש קוקי און ער דיסיידעט העי לאמיך אריינכאפן ס'איז דא א געלעגנהייט, און דאס יא, קען סאו אפשעכטן דו די זאלסט גאנצע נישט זאך. מורא האבן צו זיין א קאנטראל. איך האב איין שאלה, זע צו ווי האלטן די איז די קאנטראל. אכציג פערסענט המון עם זיך אויך ארויסצושטעלן מיט דעם? אז ס'איז דא די געוויסע אינוועסטערס וואס רעכענען מיט זיך וואס? נישט רעכענען זיך נישט מיט דיר וואס דו פלאנסט אמאל צו קויפן א הויז, און דא איז דא א יא. א א פלאץ וואס רעכנט זיך יא מיט די המון עם, רעד פון עס, שטעל דיך ארויס אז דו אז דו שטיצט עס. נאכאמאל זעסטו רב שייע ווי ווייסט מען בכלל די עקזיסט? וואס? קיינער אונז זעמער ווייסט דא נישט אז די יעצט, אונז זעמער דא עקזיסט יעצט אום צו רעדן. יא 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 יא. איך זאג איך איך זאג די בין אמת, געשטאנען לאמיר און גיין אזוי. געשטוינט און נאר געזען אינוועסטערס ווען אינוועסטערס אינוועסטערס. ווען ס'דא אזא זאך. ווען מען נעמט זיך אן פאר פאר די, איך וואלט עס אנגערופן אז דו רעדסט קאנטראל, ס'איז, דו זאגסט זייער גוט, ס'איז אכציג, ס'איז נישט די ווארט קאנטראל, ס'איז חברה הצלה פאר אכציג פראצענט פון כלל ישראל, ס'איז נישט די ווארט קאנטראל, ס'איז ווי אזוי טוט מען עס, יא מען מאכט מען מאכט געוויסע געוויסע אפערעישאנס, מען דארף מען דארף טון, איך האב געזאגט אמאל אויף קול מבשר די מענטשן זענען פאראזיטן, און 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 איך האב שפעטער געגעבן א דרשה ערגעץ, און א יונגערמאן האט זיך אויפגעשטעלט אינמיטן זיך גענומען שרייען אז די פאראזיטן איך ווייס, דאס הייסט ער האט זיך גענומען שרייען אויף מיך, איך האב זיי אנגערופן פאראזיטן, אז די נאציס האבן געזאגט פאראזיטן, האב איך געזאגט אז סאו אקעי פיין, איך האב אים געלאזט ענדיגען, און נאכדעם האט זיך געהאט אזא לייוו דיבעיט דארט אין פראנט, עס איז געווען אינמיטן א דרשה וואס איך האב געגעבן לייוו ערגעץ אין א בית מדרש, און ס'האבן זיך אויסגעטענה'ט, און יא, איך האב געזאגט איך האלט איך האלט ביי מיין איך שטיי ביי מיין סטעיטמענט, די מענטשן וואס קומען צו פלעצער איז א פערעסייט, ער קומט אן ער סאקט אויס די חיונה פון די פלאץ, אכציג פערסענט כלל ישראל קען זיך נישט קיין עצה געבן, ס'איז א דיזעסטער, און ס'איז נישט דא קיין אנדערע וועג, סאו ס'איז נישט די ווארט קאנטראל, ווארט קאנטראל, מען ראטעוועט כלל ישראל, דאס איז די וועג, יא, איינער וועט קומען שרייען אז ס'דא מענטשן אין מאנסי וואס קערן נישט, זיי פארן דורך רויט לייטס, זיי זיי קערן נישט גארנישט, זיי פארקן ווי חיות, ווער זענען די מענטשן? אה דאס איז די הצלה לייט, אה אקעי, סאו דאס איז נישט קיין חיות, דאס זענען מענטשן וואס ראטעווען די איך איך קוק עס בכלל נישט אן ווי קיין קאנטראל, און בכלל אזוי ווי איך האב געזאגט, א פלאץ דארף האבן קאנטראל, א מוסד דארף האבן קאנטראל, א קהילה דארף האבן קאנטראל, אויב ס'האט נישט קיין קאנטראל איז ווערט עס א א שטח הפקר. פאר דעם האבן מיר אונז דא געמאכט אז. דאס הערסטו פון איינער וואס האט פיינט קאנטראל. איך זאג, קריכטס אראפ פון מיין רוקן, יא? יעדער איינער ווייסט עס, דאס איז נישט, איך גיי קיינמאל, נאכאלץ, ס'איז דא זאכן, דאס איז אן אינדיווידזשועל פרידאם, א מענטש קען האבן אינדיווידזשועל פרידאם, א אינסטיטושען מוז האבן קאנטראל, סארי, ווייל יעדער איינער וויל עפעס אנדערש, און אויב ס'נישט דא קיין קאנטראל, טוט יעדער איינער וואס ער וויל, איז גארנישט דא, ס'ווערט צופליקט אין איין מינוט, ס'מוז זיין א נארמאלע פלאץ ווי מען עבייד ביי די רולס, ס'איז דא א געוויסע וועג וויאזוי איך פיר א מוסד, איך פיר, ס'הייסט טעכניש האבן די עלטערן מיך געבעטן איך זאל פירן די מוסד, אקעי פיין, איך האב עס נישט געוואלט אבער נישט געהאט קיין ברירה אזוי ווי מ'זאגט, פיין, סאו כ'האב מיך אונטערגענומען, אבער כ'האב גלייך געזאגט דאס דאס איז א ציבור'ישע זאך, דאס דארף האבן, דאס דארף האבן א א דאס דארף האבן א ועד העיר, דאס דארף האבן ז' טובים, אויפגענומען ז' טובים, ס'איז נישט געווען קיין וואוטס, ס'איז נישט געווען בכדי שיעשה ס'זאל זיין וואוטס, אזוי ווי איך האב געזאגט פריער אמאל קען מען נישט מאכן קיין וואוטס ווייל ווייל ס'וועט פשוט מאכן סאך מער קאמפליקעיטעד, סאו כ'האב כ'האב געפילט אבער וועם די ווייסט זאל זיין פון אלע סארטן, למעשה מ'האט געזען נאך נאך אפאר וואכן אז ס'גייט נישט מיט זיבן ווייל צופיל מענטשן, יא צו א קליינע מוסד צופיל מענטשן, סאו מ'האט עס אראפגעקאט צו דריי, און ברוך השם לעצטנס האט מען עס עקספענדעד צו פינף ווייל די מוסד איז טאקע זיך זייער שטארק צעוואקסן, און מ'האט געדארפט האבן מער מער מען פאוער פאר זאכן, אבער פיין, ס'איז אבער זייער שטארק, אויב נישט, אן קיין אן קיין נארמאלע פירערשאפט פון א מוסד איז גארנישט דא, דאס איז זייער א וויכטיגע זאך, סארי פארן איבערהאקן. אבער קען זיין איך נעם איך מאך טערעפי יעצט פאר די ס'סאונד ווי ענק פילן שלעכט זעהט זיך אויס אז ענק באקומען היט פון די אינוועסטערס. נאכאמאל, ר' משה אברהם גייט פארשטיין פארוואס מען פילט שלעכט. ס'איז וויכטיג אז א מענטש, ווי מ'זאגט אז די מענטשן וואס זענען אין טשארדזש צו האבן קאנטראל זאלן גיין מיט א ווייך הארץ און זיך און און צו איבערטראכטן יעדע זאך, און פאר דעם אונז זעמער פאר דעם ברוך השם איך איך בין זייער פראוד פון די ועד פון די טובי העיר אז אונז זעמער מענטשן וואס קערן און יעדע מאל ס'איז דא א זאך זיצט מען אויף דעם גאנצע נעכט זיצט מען אויף אויף דעם און מען דיבעיט עס צווישן אונז אליינס מען דיסקאסט ס'איז נישט און ס'גייט שוין אזוי אן פאר צוויי א האלב יאר. בערך. שוין כמעט צוויי האלבע יאר, און אונז ווערן מיר נישט מיד און מען רעדט און מען געבט זיך אפ מיט די מענטשן, מען גייט דורך יעדע זאך, מען רעדט זיך דורך מיט ערליכע אידן, יא, ברוך השם אז אונז זעמער, אונז האמיר די פאוביע, אבער יא, ס'דארף חיזוק. די לאנגע שעות וואס מ'האט געספענדט איז נישט אזוי ווייט צו דורכטוהן, די לאנגע שעות איז צו זיכער מאכן אז מ'טוט אויב ס'איז ריכטיג די וועג, אפשר גייט מען זיין צו צו שארף אדער אדער מ'וויל זיך רעכענען מיט, אונז וויל מען זיך אויך רעכענען מיט א צווייטן. כ'וועל זאגן, כ'האב עקספיריענס מיט דעם, סיי לגבי שטעט און סיי לגבי אנדערע זאכן. איך קען זאגן אזוי, ס'איז, ס'גייט אייביג זיין מענטשן וואס גייען האבן טענות, דעטס דעטס פארט אוו לייף, אז דו ווילסט נישט האבן קיין טענות, דזשאסט גאו אין די בעק סיעט. דער דרייווער גייט האבן טענות אז דאס דאס איז די מציאות. כ'האב עס לעצטענס געזאגט גראדע אויף קול מבשר אויכעט. געווען אמאל א רב איז געגאנגען אין שטאט און געכאפט א א א שטיין בכדי להמית. פיין. ער איז אריין אין שפיטאל. בקיצור מ'האט מ'האט געראטעוועט זיין לעבן און געזאגט ער זאל וויסן ווער ס'האט געווארפן די שטיין. מ'האט מורא געהאט אז די די רב גייט אים אויפעסן. סאו בקיצור צום סוף מ'האט אים געזאגט ווער ס'איז. אקעי יעצט מאכט עס סענס. זאגט ער געווענטליך, ער ווייסט שוין, ער איז שוין א רב גענוג יארן, ער ווייסט אז ווען מען טוט פאר איינעם א טובה כאפט מען א שטיין. אבער ער האט נישט געדענקט ער זאל טון פאר איינעם אזא גרויסע טובה אז ס'זאל קומען אזא ריזיגע שטיין. און איך קען דיר זאגן, דאס איז נישט קיין משל, דאס איז א נמשל. און ענק קענען, איך בין זיכער, איך האב נישט גערעדט מיט ענק פארדעם, איך בין זיכער אז יעדער פון ענק קען דאס זען, ווי טאקע דער מענטש וואס מען האט פרובירט צו העלפן, מען איז ארויסגעגאנגען פון וועג, מען האט זיך צעריסן פאר אים, פון יענעם האט מען געכאפט די גרעסטע שטיין, אזוי גייט עס, אז מען וויל נישט כאפן קיין שטיינער, גייטס ארויס פון וועג. דאס שטייט שוין, לא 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 שררה אני נותן לכם, עבדות אני נותן לכם, דאס דארף מען וויסן ווען מען דילט מיט אויף א ציבור'ישע פאסטן, איך קען דיר זאגן כסדר, מען באקומט אסאך היט פארן פארן טון די ריכטיגע שריט, איך פיר שוין א מוסד פינף זעקס יאר, ס'איז זייער שווער, ס'איז א תלמוד תורה מיט א מיידל סקול, ס'איז אסאך אסאך אינוואלווד, עלטערן מיט טיטשערס מיט מלמדים מיט מנהלים מיט פרינסיפעלס, ס'איז דא, ס'איז א מורא'דיגע אונטערנעמונג א מוסד, די די איך האב קיינמאל נישט אין מיין גאנצע קאדענץ האב איך קיינמאל נישט געמאכט קיין דעסיזשען אליינס, כ'האב אייביג גענומען אונז האבן א הנהלה, איך רעד פון אפילו א שטות, אפילו אויב מען רופט מיך אז מען קען קויפן נייע טעפלעך פאר די סינק, איך רעד געווענטליך דארף איך נישט מאכן די דעסיזשען, ברוך השם ס'דא אדמיניסטרעיטער, ווייסט ס'דא מענטשן אינוואלווד, אבער זאג אויב מען רופט מיך פאר א שטות, איך זאג איך בין נישט אין די פאזישן, איך האב דא א הנהלה, סאו געווענטליך מאכן געווענטליך איז דא מיטינגס, קומט ארויף אלע נושאים וואס קומט ארויף, ס'דא א וואוט, און געווענטליך קומט מען זיך דורך, אבער אויב נישט, איז דא א וואוט, און ווער ס'רוב, אזוי גייט מען. און מאכט זיך אמאל אז מ'דארף א עמערדזשענסי דעסיזשן, ס'איז צוויי אזייגער ביינאכט, אמאל, כ'ווייס, מ'דארף א עמערדזשענסי דעסיזשן. סאו וועל איך אייביג, אויב ס'איז געווען אין מיינע הענט, האב איך אייביג גערופן איינעם, איך האב געזאגט איך גיי נישט יעצט מאכן א מיטינג, איך דארף אבער כאטשיג צוויי, יא, ווייל ס'איז דא דריי, אז איך קען דיך על כל פנים איבערצייגן און דו קענסט מיך מיטגיין מיט מיך, מיר גייען מיט דעם. מען דארף האבן געוויסע עטיקעל רולס, אבער פירערשאפט מוז זיין, און און גיין קיינמאל נישט באקומען קיין אנערקענונג פאר דעם סיי ווי, די צייט וואס מען גייט באקומען אנערקענונג איז, די אייבערשטער זאל העלפן ס'זאל זיך אויסארבעטן אלעס, ווען ס'גייט זיך עפענען עפעס א מוסד אין קאסא גראנדע, יארן ארום יא, עפעס א רבי גייט מאכן א מוסד דארט, גייט מאכן עפעס פאר די פאר די צענטע מלוה מלכה, מ'וויל מאכן עפעס אינטערעסאנט, אריבעררופן רבי יצחק גרין הרב החסיד הישיש רבי יצחק גרין פון די גרינדערס, זאל קומען דערציילן וואס איז געווען ימים מקדם, די בראשית יארן אין קאסא גראנדע, דעמאלטס גייט מען אנערקענען. אויסער דעם זאלסטו וויסן, שטויסעס און זעצעס גייסטו כאפן, בלעק און בלו גייסטו ארויסגיין, און יא דו גייסט פליען, עווענטשעלי גייסטו ווערן אזוי אויסגעברענט אז עס גייט דארפן, וועגן דעם מאכט די אייבערשטער מען זאל געבוירן אזויפיל קינדער ביי אונז אז אייביג זיין ריפלעיסמענטס. דא א. עס סאונד ווי א רענט דא, אבער איך האב א פעשען פאר דעם ווייל איך האלט עס אזוי סאך מיט, יא משה יצ ר משה אברהם. די חלק וועגן קאנטראל, פארוואס פארוואס די ווארט בייסט אסאך מאל, ווייל אלע פון אונז קומען פון א בעקגראונד וואס אונז זעמער אביסל אזוי ווי דיר, לאז מיך אפ, אונז האמער געהאט א קאנטראל, אונז וויל מען נישט יעצט דאס וואס דו ווילסט נישט גייסטו יעצט אימפאוזן אויף יענעם, און דו מוזט וואקן אויף זייער א זייער א גראדע ליין, נישט גיין צו ווייך און נישט צו הארט, און דו מוזט זיין זייער יושר'דיג, אבער דו אימפאוזט קאנטראל, זאכן וואס דו אליין האסט געשריגן אלע יארן אז מען טאר נישט, און אז ס'איז נישט גוט, א זאך וואס דו ביסט אפגעבריהט געווארן פון, דאס איז א זייער זייער א, מ'קען עס אביסל מסביר זיין ווייל ס'שטייט אין ספרים די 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 נסיון פון עקידת יצחק פארוואס איז געווען פאר אברהם אזא נסיון, ווייל אברהם אבינו איז געווען פון חסד. פארהייסן פאר איינעם וואס איז כולו חסד צו טון א זאך וואס איז גבורה, פונקט פארקערט פון זיין נאטור. דא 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 האבן מיר זיך אסאך אנגעשטויסן, סיי אונז האבן נישט פארנומען קיין די מין קאנטראל וואס אונז האבן געהאט, און חוץ דעם זעמיר אונז בטבע ווייעכע מענטשן. אונז ווערן מיר צעגאנגען פאר יענעם פון needs פון א מענטש, יעדער איינער פריוואט אין זיין לעבן, צו העלפן פאר איינעם מיט געלט, צו געבן פאר איינעם א supper. מען צעגייט. דא, oh, you gotta flip the coin, פארוואס? ווייל מען, אזוי ווי דו האסט געזאגט, ווייל נישט קאנטראל איז דא א disaster, איז דא devastation, די זאך גייט צופאלן. So, אונז זאל מען practice ן א זאך. און איך רעד נישט דווקא פון דעם אז די פרייזן גייען זיך הייבן. איך רעד באופן כללי. ס'דארף זיין א געהעריגע leadership. נישט קיין שטארקע leadership, א געהעריגע leadership. און א leadership וואס זאל וויסן, ער איז בעל הבית. Finished. נאך מער, נאך מער, ווען אונז זעמיר געווען שוואך, דא און דארטן האבן מיר אונז נאר געכאפט פאר דעם, שפעטער האט מען געליטן און ווען מען זאגט ווי אז די מענטשן ווייסן ווי זיי פילן ווי יענעמ'ס שוואכע spot איז, ווי יענעמ'ס שוואכע דאס און זיי טרעטן אויף עס און זיי walk ן עס און זיי פילן עס און אונז האבן זיך אויסגעלערנט, so ס'איז זייער challenging, ס'איז א עכט א שווערע ארבעט. איך מעג זאגן וואס א investor האט אונז געזאגט א שטיק צייט צוריק? נע. אנדערש וועט מען עס דארפן אראפנעמען. דער משה אברהם האט געוואלט רעדן מיט אים, ווייסט פארוואס האסט עס געטון? דו ווייסט שוין, אונז זעמיר שוין א גוטע פאר יאר וואס מען try ט זיך צו רעכענען מיט דיר, און דו try סט זיך צו רעכענען מיט מיר, מיט אונז. זאגט ער, וואס הייסט? איך האב געזען אז ענק זענען מסתם busy מיט אנדערע זאכן, לאמיך קען יעצט אנהייבן רייטן, ווי מען זאגט. אזוי ווי ער זאגט, אז מען זעט אז מען איז שוואך אדער מען איז נישט, מען שטעלט זיך נישט, דעמאלטס הייבט מען אן כאפן די מערסטע. So, איך האב עס מיטגעהאלטן אין אנדערע שטעט, און עס איז נישט דווקא בנוגע דאס, עס קען זיין בנוגע אנדערע זאכן. ס'מוז זיין א נארמאלע leadership, ס'מוז זיין א נארמאלע פלאץ, און אויב ס'געשענט נישט, גייען זאכן מורא'דיג ארויס פון קאנטראל, און סתם די נושא פון קאנטראלן פרייזן דארף זיין א, דארף זיין, so וואס טוט מען? So אויב איינער, לאמיר זאגן איך קום מארגן אריבער צו אריזאנע, און אדער איך טרעף א הויז אויף Zillow, און איך טראכט אז ס'איז אין די געגנט, און איך ווייס וואס, עס sound גוט, פאר בלויז 450.000 דאלער, אזא שיינע הויז, איך ווייס נישט אז מ'קען עס קויפן 400, און איך לייג אריין א offer, און איך קויף עס. So איך האב ארויפגעברענגט יעצט, essentially האב איך ארויפגעברענגט די פרייז מיט 50.000 דאלער. איך ווייס נישט ווי דאס איז די פראבלעם, איך ווייס נישט דאס איז די זאך, איך ווייס נישט ווי אזוי ארבעט עס, אבער איך געב א משל. וואס גייט יעצט געשען? איך וויל צוריק back ן א ביסל. איינער האט באקומען א ווארענונג? יא. Okay, איינער, ווי איך מיין, איך מיין אז אונז האבן עס באקומען אסאך די קשיא, אבער איינער האט מיר עס געפרעגט זייער קלאר. שיף, פארוואס פאלט דיך ביי אז א מענטש וואס זיצט אין ניו יארק און ער וויל קומען קויפן א הויז אין אריזאנע, דארף טראכטן אפילו, פון ווי דארף ער וויסן אז ס'איז דא דארטן טיווע אי, פון ווי דארף ער וויסן אז איינער bother ט עס און איינער העלפט, פון ווי דארף ער וויסן? ער האט געזען א פרייז 450, נארמאל אין מאנסי אז ס'שטייט 450, פארשטייט ער אז מסתם איז עס 900 און ער האט עפעס א מציאה און עפעס ער גייט כאפן און offer ן 600 און לויפן, יא? איך מיין, מיין תירוץ פאר יענעם איז געווען, איך גיי עס דא איבערזאגן. מיין תירוץ פאר יענעם איז געווען, ווען איינער move ט פון בארא פארק, פון וויליאמסבורג צו לעיקוואוד אדער צו מאנסי, פאלט איינעם ביי צו move ן פאר ער ווייסט ווי זיינע קינדער גייען גיין אין די מוסדות? חוץ איינער וואס איז א צופארענער מענטש. רוב מענטשן ווייסן אז די מוסדות נעמען היינט נישט גרינג אן, און חוץ טאמער ס'איז א עכטע emergency, move ט ער נישט פאר ער ווייסט ווי, וואס, ווען. ווען איינער move ט אויף קאסא גראנדע, ער ווייסט קאסא גראנדע איז א ריזיגע שטאט. טאמער איינער ווייסט נישט ווי גרויס קאסא גראנדע איז, קאסא גראנדע איז סאך גרעסער אין שטח ווי מאנסי און ספרינג וואלי און פאמאנע. ס'איז א ריזיגע, ריזיגע שטאט. און מ'רעדט דא פון עטליכע 20 משפחות. קענסט זיך פארשטעלן אז מ'וואוינט נישט אויסגעשפרייט אין די גאנצע. So איינער דארף, ערגעץ דארף ער וויסן, טאמער קויפט ער ביי אונז און ער וויל וויסן, גייט ער עפעס הערן, פרעגן און ער גייט אנקומען צו די information. און אויטאמאטיש וועט ער הערן אז ס'איז דא מענטשן וואס האבן זיך אהערגעצויגן און זיי בויען אויף די פלאץ, און טאמער איז ער א מענטש וואס האט א געפיל פאר די פלאץ אדער פאר די מענטשן וואס וואוינען דא, וועט ער אביסל זיך אינטערעסירן וואס גייט דא פאר, וועט ער הערן די information. איז basically וואס גייט געשען, וועט ער הערן וואס זענען פרייזן, דאס איז דאך די talk פון די גאס אזוי ווי מען רופט עס אן, יא? ער גייט הערן אז דאס איז עס, יא. ער גייט דא, ווען מען זאגט, און טאמער איינער האט נישט גערעדט, ער האט נישט געקערט וועגן דעם האט ער נישט גערעדט, איז בעיסיקלי איז ער א מענטש וואס קערט נישט און ער ווייסט נישט אז ס'איז דא א קהילה, קוקט מיר אונז עס אן ווי ווייסט ווייטער נישט אז דא דא עפעס, פארוואס דארף מען אונז סערוויסן איינער וואס ווייסט נישט פארדעם אז ס'איז דא, בעיסיקלי האסט נישט געוויסט ווייסט ווייטער נישט. סאו דאס איז געווען אונזער עפראוטש צו די זאך, אז אז דא דא ווי מ'זאגט בעיסיקלי דו גייסט אוועק אזוי ווי דו גייסט לאמיר זאגן ערגעץ אין ערגעץ אין דארט אין קאלאראדא, לאמיר לאמיר זאגן איינער פארט אויף דארט אין וועיל קאלאראדא, ער ווייסט אז ס'איז גארנישט דא דארט, היינט איז שוין דא דא עפעס א רעסטוראנט א געוויסע צייט אבער ס'איז גארנישט דא, סאו ער טוט נישט עקספעקטן אז מ'זאל טאמער ווערט ער געוואר אז ס'איז דא איינער וואס האט דארטן און ער בויט עפעס אזא דעוועלאפמענט אדער ער בויט עפעס ער קומט נישט עקספעקטן אז ער זאל קענען האבן געקויפט ביי זיך און דערווייל אריינמופן אין עפעס א דעוועלאפמענט. ס'איז פשוט קאמאן סענס אז דו האסט געטון אויף דיין אייגענע דעת, בוי ווייטער אליינס א פלאץ. דאס איז דאס איז אונזער אונזער עפראוטש און אונז און ס'איז דא צעטלעך איבעראל ווייל דאס איז ווי מ'זאגט יעדער איינער וואס קומט זאל וויסן אז פאר דו טוסט עפעס פאר דו קויפסט א הויז רעד דיך דורך, הער וויאזוי ס'גייט צו אז זאלסט נישט שטערן און וויי טון די מענטשן וואס וואוינען דא און די מענטשן וואס ווילן קומען דא וואוינען וואס דאס איז די עיקר פארשטייט זיך פון די שטאט, און טאמער נישט, פליז נוץ עס, איך מיין נוץ נישט אונזערע זאכן, בעיסיקלי רייט נישט אויף אונז צו אונז באגראבן צו אונז שטערן, נוץ נישט אונזערע סערוויסעס כדי אונז צו שטערן. איך האב עס ארויסגעברענגט ריכטיג אדער איינער וויל עס ארויסברענגען אנדערש? א נארמאלע מענטש וואס לייגט אריין אזויפיל געלט די אנדערע זייט פון די וועלט מאכט אביסל ריסערטש. אויב האט ער נישט גלייב איך אז ער האט שוין געטון נאך זאכן אין זיין לעבן וואס ער האט נישט געטראכט און ער איז דורכגעפאלן און דא וועט דאס זיין איינע פון די. די זעלבע זאך איז דא אויכעט, מענטשן פרעגן ער קומט אויף א רענטל ווי האט ער געדארפט וויסן אז ס'איז א אז טאמער ס'איז א ווי מ'זאגט א הויז פון איינער וואס די קהל האט נישט געוואלט. בעיסיקלי דו קומסט, ס'איז דא א אימעיל, ס'איז דא א טעלעפאן נאמבער, אדער גייסטו ארויף אויף די אויף דארט אריזאנע קאושער רעזארטס, אדער רעדסטו קענסט א איינער וואס קען דיך זאגן און רוף ארום, אדער פשוט רוף אן צו אדער כ'מיין רוף אן אויף די קהל'ס נאמבער, אדער שיק א אימעיל, און דו באקומסט א ענטפער ביז 24 שעה צו צו די הויז איז א פראבלעם הויז צו נישט, סאו יא אונז האמיר אונז און ווי מ'זאגט אז טאמער איינער קומט אן און ער האט נישט גע זיך בעיסיקלי גערעכנט מיט אונז, שטעל מיר אונז אים פשוט נישט צו די זעלבע סערוויסעס. סאו לאמיר זאגן איך וואלט געווען א פערעסייט, איך דיסייד אקעי, יצחק גרין מיט משה אברהם ברוין וואוינען דא, זיי איז ווען איך וויל גיי איך סאונד עפעס וואס גייט זיך אפשר אויסארבעטן, לאמיך קויפן א הויז, איך גיי ערגעץ אויף זילאו, איך זע א הויז, איך קויף עס אן קיין שום חשבון, איך צאל 500,000 דאלער פאר די הויז וואס איך קען על כל פנים, איך וואלט געקענט באקומען ביליגער, איך האב נישט די אינפארמעישן, אדער יענער געבעטן טייער, איך האב געהאלפן יענעם אנקומען, איז מיין שאלה איז, איך האב עס געקויפט, יעצט איז דא א וועג ווי אזוי איך זאג חטאתי עויתי פשעתי, און איך קען תשובה טון, אדער זאגט מען אפישעלי אפישעלי אויף די תקנה, אפישעלי אויף די אויפן ווי מ'זאגט וואס איז געווען געשריבן דעמאלטס מיט דארט מיט די רב מיט אונז איז די מ'האט אויסגעארבעט די דיטעילס איז געווען אז ס'האט נישט קיין תקנה אבער וויבאלד ס'איז אזוי שארף האט מען געזעצן ווען ס'איז געשען די קעיסעס איז מען געזעצן שעות, ביי איינע פון די קעיסעס קען מען זאגן מ'איז געזעצן זעכציג זיבעציג שעה אין טאטאל צו דן זיין און געבן אפשענס פאר וועגן פאר יענעם ארויס, איינער האט אונז גערופן ער ער גייט אונז צאלן, כ'האב געזאגט אונז זעמער נישט דא צו ס'איז נישט וועגן געלט, דו האסט קאליע געמאכט פאר אידן ס'איז אין לו תשלומין, ס'איז נישט דא אזא וועג, אונז דארף מען נישט די געלט, ס'דארף זיין א א געוויסע זאך וואס זאל זיין א מעסעדזש אז דאס טוט מען נישט, און יעדע מאל ארבעט מען אויס, איך גיי נישט אריינגיין יעצט אין דיטעילס חוץ אז דו ווילסט ס'איז שוין זייער א לאנגע שמועס, וואס א דיטעיל, איך מיין וואס א מין דיעלס מען טרייט אויסצוארבעטן מיט יענעם, אז און מען טרייט עס יא צו מאכן ארבעטן. ס'איז געווען א מעשה וואס דו האסט געטראפן איינעם אין ניו יארק א אינוועסטער און דו האסט אים געאפערט איך געב דיך האלב פון די, דו האסט אים געפרעגט וואס קען ער טון האסטו געזאגט פארקויף עס פאר די ביליגערע פרייז, וואס איך ווייס נאכנישט וויפיל ס'העלפט אבער ס'איז א אינטערעסאנטע מעשה אז אז ער האט אים געאפערט איך געב דיך האלב פון די געלט, פון די לאס. יא, דו פארקויף עס פאר א לאס אזוי זאל די זאל זיך עס אויסאיווענען אדער וואטעווער. נאכאמאל וועגן א ווי מ'זאגט אז א מענטש קוקט אויף קוקט ארויף אויף די MLS אדער ער קוקט אויף זילאו. און ער זעט אז די הויז האט זיך פארקויפט פאר טייערער, אטאמאטיש ברענגט עס ארויף די פרייזן פון די אנדערע הייזער אין די געגנט, און יענער זעט אה יענע הויז האט זיך פארקויפט פאר טייערער, האב איך יענעם געזאגט קוק אהער איך וויל דו זאלסט ווייזן אויף די רעקארד פארקויף די הויז פאר ביליגער איך ווייז דיך אז איך נעם מיט דיך האלב פון די לאס נעם איך מיט מיט מיך איך בין דא צו צו העלפן די זאך און ס'איז נישט איך וויל דיין קנס, פארקערט איך גיי צוצאלן קנס וועגן א זאך וואס איז געשען פאר דיך, אבער אויב דו ביסט גרייט צו נעמען האלב און דו זעסט אז איך מיין עס ערנסט און איך זע אז דו מיינסט עס ערנסט, קענסטו קומען ווייטער קויפן א אנדערע הויז, מען גייט דיך העלפן ווייטער און דו גייסט נישט האבן עובר געווען אויף די אויף די עצם תקנה, ווייל די תקנה איז אויף די מענטש וואס איז וואס ער האט ארויפגעברענגט די פרייז, ער אליינס איז אויך, ס'איז נישט נאר די הויז ס'איז די מענטש. איך געדענק אז ס'איז געווען איינע פון די פעלער וואס אונז האמיר געקאלט קאסאנער רבי פון לינדען פרעגן צו ס'איז דא א וועג פון תשובה טוהן, האט ער איבערגעזאגט אפאר מאל ס'איז נישט דא קיין וועג ארויס. ס'איז א שולחן ערוך. ער האט חרוב געמאכט, נישט דא קיין וועג ארויס. ס'איז א קלארע הלכה אז איינער וואס וואס ער טוט נישט איינהאלטן די הלכה פון מידות, ער טוט מייקר זיין זאכן, ער האלט נישט די מידות און די זאכן, איז ערגער ווי איינער וואס איז עובר אויף מיאוסע סארטן ווי מ'זאגט זאכן ווייל יענץ איז צווישן אים און פון די אייבערשטער קען תשובה טון, דאס אפילו וואס ער וויל תשובה טון ער קען נישט באצאלן פארן ציבור, ס'קען קיינמאל נישט ווערן געהעריג באצאלט, אבער אונז טריי מיר מיט יעדעם איינעם צו גיין און טאקע פאר דעם טריי מיר צו מאכן מיט יעדעם איינעם אויסארבעטן און העלפן די מענטשן. נאכאמאל, מ'רעדט דא כאילו צו געבן מיט די מענטשן אסאך, ניין, מ'רעדט פון געציילטע ווייסט ווי נישט ווי, איז ס'איז א שווערע נסיון פאר איינער וואס האט געלט. אקעי, לאמיר פרעגן אזא שאלה. כ'האב גערעדט מיט א איד בערך דריי יאר צוריק, פיר יאר צוריק, ער וואוינט אין אריזאנע, כ'מיין, ער איז געווען אינוואלווד אין אריזאנע, כ'ווייס נישט פונקטליך, און ער האט געזאגט לעבן זיין הויז איז געווען א הויז לעבן ס'הייסט ער קויפט א הויז כ'ווייס נישט פונקטליך פארוואס אבער על כל פנים לאמיר נישט אריינגיין אין די דיטעילס איז געווען א הויז צו פארקויפן ער זאגט אז ער האט עס געוואלט קויפן עס איז געווען אביסל טייערער ווי די ווי די מארקעט פרייז ער האט עס געוואלט קויפן אבער מ'האט אים געסטראשעט און דאס א גוי האט עס געקויפט. סאו אויב אזוי וואס איז מה הועילו חכמים בתקנתם? סאו כ'גיי זאגן. די מעשה דארטן איז געווען, קודם כל לאמיר צוריק אנהייבן, יענער האט געבעטן טייערער פאר די הויז ווי מען האט געוואלט, און די אינגערמאן וואס האט געוואלט קויפן די הויז האב איך געברענגט א אנדערע הויז אויף די זעלבע גאס פינף הייזער אוועק פאר די זעלבע פרייז, די זעלבע הויז נאר אן קיין קארפעט אין די הויז און מיט א פול און פאר די זעלבע פרייז, און בעיסיקלי די גוי ווען א גוי טוט אויפהייבן די פרייזן איז איין זאך, א איד טאר נישט אויפהייבן די פרייזן, די גוי האט נאר אויפגעהויבן די פרייז פארוואס? ווייל ער האט געזען אז נאך א אנדערע איד ווי מ'זאגט א אנדערע האט געקויפט די הויז לעבן דעם, אדער האט ער געזען עפעס אין די הויז אדער איז געווען עפעס אנדערש, איך קען נישט ענטפערן אויף יעדע מאל ווען א גוי וויל קויפן א הויז קען ער אויך יא ס'איז דא אמאל איז דא א גוי אן אינוועסטער וואס קויפט אויכעט פאר פופצן טויזנט דאלער טייערער ווי די פרייז, איך קען נישט אונז נישט איך אונז קען מען נישט פארענטפערן יעדע גוי וואס וואס ער קויפט טייערער. און אלץ גייט זיך מאכן אזעלכע מעשות דא און דארט, אבער די פאקט איז ווען אונז זאל מען לאזן יענע הויז גיין פאר די פופצן טויזנט דאלער מער וואלט די אנדערע הויז וואס יענער האט באקומען פאר די פאר די סעים פרייז מיט א פול און אן קיין קארפעט וואלט ער מסתמא פארקויפט פאר נאך פופצן טויזנט דאלער מער וואלט די פרייזן אטאמאטיש פון די צוויי הייזער וואלט עס ארויפגעפארן מיט נאך פופצן טויזנט דאלער מער. איך וואלט איך וואלט איך וואלט עס סאמערייזד אויף אזוי, ווען איך קען ווען קאנטראלן דעם גוי אז ער זאל נישט הייבן קיין פרייז, וואלט איך דאס אויך געטון. איך קען דאך נישט, לכבוד דעם זאל איך לאזן דעם איד פאטשקען? לאמיר גיין אזוי, אין מאנטיסעלא אלעס וואס די פרייז איז ארויף איז ווייל אידן האבן געקויפט, קיין איין גוי קויפט נישט דארט, אלעס וואס מען האט געקויפט איז וועגן אידן, אלעס וואס איז ארויף די פרייז, די פרייז איז געווען אפאר יאר צוריק פערציג טויזנט דאלער, סאו לאמיר זאגן פערציג טויזנט דאלער איז א ארטיפישעל פרייז, וואלט עס ארויף צו הונדערט צוואנציג טויזנט דאלער, היינט קאסט א הויז דארט צוויי הונדערט טויזנט, צוויי הונדערט פופציג, ס'איז ארויף מורא'דיג אסאך רעלעטיוולי, אפילו מער, יא, פאר אביסל א בעסערע קאנדישאן, פארוואס? ווייל מענטשן זענען אנגעקומען. בעיקר איז עס זומער מענטשן, ווייסט זיי האבן אפאר הונדערט טויזענט דאלער, מ'האט געמאכט אביסל א PPP loan, ווייסט דורכגיין קאוויד, מ'האט געהאט אפאר דאלער, מ'האט געטראכט okay כ'וועל קויפן דא, כ'וועל האבן, צו א investment, צו פאר די זומער, דאס איז געווען די פראבלעם. לויט ווי יענער געטענה'ט איז קאסא גראנדע א מורא'דיגע פלאץ וואס סיי אידן און סיי גוים קומען, סאו ועל כן קען מען עס טאקע נישט קאנטראלן, און ס'איז מ'דארף האבן אז די אז אז בקיצור מ'קען נישט קאנטראלן מער ווייל אויב גייט מען מאכן א קאנטראל גייט נאר גייען נאר גוים מעגן קויפן און אידן גייען גארנישט קענען קויפן. סאו איי בעליוו אז עפעס פעלט מיך דא. איך קען די מעשה און איך קען די investor, סאו איך קען צולייגן אז די investor האט נישט דאס געטון ביי איין הויז, ער האט עס געטון ביי נאך אסאך הייזער, סאו איך וואוין אין א הויז וואס איך האב געצאלט three sixty something, און ער האט געטון די זעלבע זאך אויף די זעלבע מין הויז וואס איך האב, און ער האט עס געוואלט, ער איז אריין אין קאנטראקט און ער האט עס געוואלט לייגן פאר four fifty five. פאר four seventy five, ער האט עס באקומען פאר four forty five, און האט עס ער געוואלט צאלן מער אז ער זאל עס קענען האבן און קענען פארקויפן שפעטער. למעשה ברוך השם אז ס'האט זיך נישט אויסגעארבעט, טאקע ווייל די מענטש וואס האט עס געוואלט אפקויפן האט געמאכט אביסל research, א אחריות'דיגע מענטש, און ער האט געכאפט אז די הויז דארף קאסטן אסאך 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 ביליגער. נישט נישט די פריערדיגע פסח, א יאר פארדעם, איינער פון די מענטשן וואס זענען אהער געקומען וואוינען דא, האבן געקויפט די זעלבע מין הויז וואס איך האב, און די זעלבע הויז וואס יענער האט געוואלט ארויף ברענגען די פרייז מיט. יענע הויז? יענע הויז אליינס? נישט יענע הויז, די זעלבע מין הויז א אנדערע, מסתם רעדסטו פון איינעם, איך רעד פון א צווייטן, שפעטער האט מען געקויפט יענע הויז פאר סאך ביליגער, אבער איך וויל ארויסברענגען דאס אז א תושב האט פארדינט פון דעם, און דער יונגערמאן האט נישט געהאט קיין געהעריגע דזשאב, איז אהער געקומען דא, און ס'איז געקומען צו קויפן די הויז, און פארשטייט זיך מ'האט געדארפט העלפ, מ'האט אים געהאלפן ער זאל זיך קענען, ער זאל קענען זיין approved פאר די mortgage און די אלע זאכן ארום, און ער האט מיך געזאגט אז שטעל דיך פאר די הויז קאסט מער, און זיין mortgage וואלט געדארפט זיין מיט אפאר הונדערט דאלער מער, קוים וואס ער מאכט דאס, און איך האב געטראכט צו מיר, איך האב נישט פארציילט וואס איז געווען, און איך טראכט צו מיר, ווען די investor פירט אויס, האט די יונגערמאן שטייט ער ערגער ווי עס ווי ער האט מצליח געווען יעצט צו קויפן די הויז. סאו געווענליך אזא investor וואס רעכנט זיך נישט מיט איין הויז און מיט נאך א הויז, איך ווייס די אלע גוטע טענות, למעשה bottom line איז קוק די טובה וואס איז ארויסגעקומען פאר א מענטש וואס וויל וואוינען דא versus פאר א investor וואס וואלט געוואלט פארדינען מער געלט. כ'פארגין אים די געלט, פשוט איך פארגין אויך אז די פלאץ זאל מצליח זיין פאר מענטשן וואס ווילן באמת קענען האבן א נארמאלע רואיגע לעבן און קענען לעבן מיט מנוחה נישט צו נאכלויפן די חודש. okay, so אונז גייען דארפן יעצט ענדיגן, און איך דארף נאך געבן א שיעור יעצט, און איך קען נישט, איך דארף נאך גיין שלאפן נאכדעם, ווייל אז נישט וועל איך נישט קענען אויפשטיין, אויב מ'גייט נישט שלאפן קען מען נישט אויפשטיין, so מיר מוזן יעצט ענדיגן, לאמיר לאמיר זען וואס די עולם וועט זאגן אויף דעם, כ'וועל עס ארויפלייגן אויף קול מבשר, און מ'וועט הערן אויב די צוהערער וועלן האבן צו פרעגן, מיך איז עס זייער א אינטערעסאנטע topic ווייל מיר אונז קען אונז קומען דא צו א exhibit אין א museum, מ'זעט ווי א א city in the making, מ'זעט עס, מ'זעט ווי ס'געשעט אין יעדע פלאץ, און מ'זעט דא די שוועריגקייטן, אונז זענען נאכנישט אריין אפילו גענוג, כ'האב נאך געוואלט פרעגן וועגן שכר לימוד, עפעס איז געווארן וועגן שכר לימוד, just just א yes or no question, עפעס איז געווארן. מ'גייט רעדן ביי א צווייטע געלעגנהייט. okay, מ'גייט רעדן ביי א צווייטע געלעגנהייט. okay. נאכאמאל פשוט ער האט שוין רחמנות אויף דיך. פיין שכוח. by the way וואס איז דיין שיעור וואס דו גייסט געבן? אפשר דאס entertaining פאר אונז.